Craobh Rugbaí Babhta Tríd a Connachta Vodafone Idirchúige na Mrá agus champion in the Idirchúige Vodafone cuairteann seo sa Dexcom an furball na Connachta gimmers go chéadúr an seo os cór slúid as ón a chorú omláin nó sa Dexcom agus tá sé breanú go breá. Cuinealcha furfa seo gur Craobh Rugbaí an drumcha bréagach agus an stáds nó a glíonna sósa seo slúid as bailí seach mar dedim. Cúige món go dtí seo agus iad mí hrócrach sa go mórtas seo. Iad bócach seascadó an ád idir seachte caite an aina holtaí agus am áta hían Beidir Harbheith Cirúnach a grúchtal trichannaí in nídéag an aina lainnaí mar sin. Bé cúige món arás an seo an dir seachte thugan a gur an clufa canis mar sin tá réamh cleachtas acu seo ar a bhód bréagach sa Dexcom agus gan áras Matt Brown agus luchbáin siachta me cheartmach se dan sásta leis na tuspántas go dtí seo. Dúlhan olmhór scór na Connachtaí gan áras Fernóg nó Craig Hansbury agus iad san bócach am áta hían de a cúgdéag an aina holtaí hús an FA Stadium ach bíidir dímach an dir seachte caite cháil siad strucha sé a fichi hían ar a móthar an aid cúige lain in Energia Park agus banháinna tuile híh a bhí an Energia Park a dir seachte caite sní Dervla Nick Award. Dervla hí na Connachtaí go má ach níor siad sochma an aina lainní an dir seachte caite. Ní raibh agus bheith siad díamach tar éis fécinn dreisir an taspáanta sin agus freisin big rudí ghfuil siad ná na hógant lo a raibh dearfach ach go háirithe an fuineh heispáin siad an levéil an fisiciúlacht a bhí a chu ar an lá freisin agus big an mirt rudí sin ar an gá rudí sin ag tastáil in nuamh gan doubt má tá siad chun an lámh nuachtar áil thar fearan atá ag dul anháil in na muoine ach go háirithe timpeall an set piece agus an máil ach go háirithe so big arthú an meon sin céine a thugann teach an seo nuamh. Good tíadach é, well, Camad Súlar in the fórne mar sin agus dúspáide Camad Súlar for na Connachtaí agus mar derm for an óg nó an áiríide le banisteir nó well príomh coachalí nó Craig Hansbury agus cúna go siúd ag Fiona Hayes bim a cancer sinní surnaigh Larissa Muldoon Bert Ban na tahin in blint agus ráú tinte Craig Hansbury agus sa bacha tá debut a Calínog Ulian Elian as túmachtarard agus suchtarard ó róchas ahras a fretin bheg máharis tírónach sa siiste an ástein Stacey Hanley mar húcáil Ella Burns agus Lily Morris chain tíh Faith Oviawi agus Papi Garvey atá sa darán agus Emma Kelly Eilish Quinn agus Jemima Evans Verling an first surnach sin le Lár Conry nó leis an air fiú agus iad san láidir mar ro cool a meas na coolíonn sin Aoibhín Riley well bhí si ar aus an dir seachtecas scoirtí péan na lainní le Maeve Deely a páirteach mag níos Lindsay Clark agus Anna McGann le taiad an náisiúnta sa lár Emily Foley agus Claire Gorman in na glíhan Claire Gorman ag tosún go chéadúr gan na Connachtaí rinsin debut dir seachtecas agus Ben Wio Ben Guisa leis ní Clara Barrett a bhí a gimmert le UL Bose a Tom Marlon Chooley meas gan idir rógan níos taí ar a mínte ag Craig Hansbury ach dúlhan olmhór ó scór na Connachtaí. Cúige mún mar sin agus mar dúirtmans Matt Brown atá faoi stúr na muoine néach le Niamh Briggs tá Chloe Pierce agus Nicole Cronin ar tuairt cúna go siúd agus ní mór an rothlú tinta acub ach Bet Buttermer atá mar húcálaí agus well tá sí míúilteach go dtí seo mlíana cheadcína scóil Bet Buttermer an aina lainní sa chéadháilta scóirtí péan an aina holtaí mar sin séúd ag Bet Buttermer Bannis Tuberdáran agus chuintíh le siúd tá Alicia Flynn atá iste an átéiles cehall agus Siobhan McCarthy Évo Flynn agus Jane Classy inín feat Classy ar nó sa dárán agus Clódo Halloran taithna blinta le Sally Kelly atá nímlína déagéis agus Grace Moore tá Philo Hasna atá an láidir mar hidhar a hocht Emily Lane agus Katrina Finnick níos a rins rollhar siúil en Brinig Boga ó ifir a dégad an lár le Lucia Lynn agus Chisholm Aguero scóil si trí cínan na Connachtaí an nura atá ag glíhan ar chlé Lus lasrach ag siúd Alana McInerney ag glíhan ar yeis Aoife Corey atá mar captain go dara ócads ní fáil fósar Maeve Óg O'Leary dúirt go gurt ag siúd ach béis de súl go mé Maeve Óg O'Leary ar fáil gon clufa canis an dir seachna se thugan agus a meas na canionad well tá rins taí ag na muoine tá léidí Kate Flannery Abby Salter Townsend agus Katie Corrigan a tháinig goin na lainní mar sin neart taí a Gulchan Parka ag fern Matt Brown agus tá chuige lain a má tá siad ag fannacht tá siad buicí gan áras tá mas a fannacht in na Connachtaí agus rairceanna tir captaí na Connachtaí cóchaptaí Eilish Quinn Dúgus sí co-captain ar siúdnach le Aoibhín Riley nach ínta Aoibhín eáil le sééis coppla gortú
le rins go blinta a nuas. Agus rud bháin dúirtú haon dúrblit sin nach ítach na gasaróga celamá chur fáils rih na himróí agus na hógan í techan parkin is leis na Connachta. Yes, ócáid speisialta seo de fearan na man agus I gcónaí déanann na Connachtaí ócáid speisialta as na cluichí seo tá an méid sin passion ag an grúpa seo den cluiche agus den Cuaige freisin agus just daoine ag teacht amach leo na páistí beaga ag teacht amach leo le na bratainne tá sé just glóta really agus an deathhampla sin a crothú den glúan eile atá ag teacht suas maris bachór. Go tíad a ché racan ar réitir le neosní Elena Kerr an scór dúirnach 7-5 dúirtar le mar sin na lainní hééis cáú an clufa canis an dúir 7 thugan iad bócach 7-5 an aine holtaí ben holtaí ar cuairtain seo dúir 7 thugan gon clufa sin gon tríú cearú áach mar dúir Elena Kerr tá a bhail na bheadóiges sa lár agus cúna ag siúdha ón Staunton agus Michael Honan na réitsoirí cúnta agus an líróid ag Maeve Deely agus an ceartar fad dúrbla sítach an olbúchan cealagus na gasaróga ban taine bheits an ócáid síimsúil bhí na Connachtaí búcach sa clufa faoi 8 ag ribh seo na muoine agus mar sin ar nó gascid indig na bhar faoi Stuart Lancaster stoi ó mi aibran se cat a gataning súl gomórla sa séisiir nuan seo Sudex cam ach idir seogus sin dúchlan allmór scór na cailní baile agus tá na muoine ar cuat na muoine tá Harbh láidir an cuairta seidir chuige grúteach bar 6 ócáid déag agus rá clufa canis cáilteach na Connachtaí níor bhfuil na Connachtaí chuige mún an bhfuilíon rábhíl san ní déagtarmla agus covis nachmach iontas ar roiine seo ach tá fearnóg nó ag Craig Hansbury agus tá tógáil aonach agus se racanit ar Maeve Deely. Maeve Deely tá thircíín go dtí seo im lena agus ag glisin sin pass ní scofanta. Cunne súil ar éiles cuin is brála bheith gompers na líróide agus céad go brontar fear an baile. Yeah, tú smá na Connachtaí an sin bhí fear na mún beagáin measca suas ó hih na passanna agus an eagsa héanamh as a limistéir hain ach seans mór ag na Connachtaí an seo chuir tús úntaach leis an cluiche an seach den sicata an céad úd den cluiche in ag lion agus bhíidir anjaach ar stop ó heh an máilde freisin so bhein ag ceapa go bhfuil siad conéis sin na úsáid mar uorlis in nó freisin. Agus chéad sin amach hard an mac croí grútas an air, bhí tú cancer féit óhí sa darán, bhil an ceanse grúteach Papi Garvey. Papi a bhés blianas fiche goise mádach. Agus bín siisigur sa dúga sí club le Railway Union a mala clia, agus an máil se golchan cín ach an cosint goma ag na muoine na championí tá siad Harbh láidir. Seolinn Summer Lord Parke, Lindsay Clark. Clark a cha sealagimmar san na muoine, Ben Chirí agus an ceansin Gutsi Stroki agus gadaíocht tinta agus éalú ag na muoine ach an fadó ag sétí go réitor agus tá sí nach tesa sin ag freisin tá sí go le gcóirle an réitor cúnta a tíomh hall is stoilú go bhine ón Staunton agus fí na muoine as an Emirates ach an réitor ortháin sin le cheartúirt go Elena Kerr. Ja, bhí an ceart ceann sin níor sin anna eiscintóir go raibh sin ar an taobh den roch ach bhí Aileen Riley réig chun aragóint bheith ar dóir an imirt as an slí an sin ó na muoinnig bheith orthú bheith bhád níos fearr ó heh an smacht ach go háirithe an limistéir seo mar chunach mar an sin tá an málaigh dul go bhá a gcóir na Connachtaí agus Mar sin ordán na bhredó ag Deely, steach ag Papi Garvey, mar a bhí, an máil seo, Craobh an cín, rial bhhain tuiste ag fear an baile, ag na Connachtaí, tá sin na gcóchan cín, tá líros talmhaithe, agus le gánumad ge a gánumad cearcha second catsa a glug, céad faoi sin mar tús ag an fear an baile, céad faoi sin mar tús ag fear Craig Hansbury. Ja, úntaach ar fad mar luigh méid tá an máil seo ag dul go anmha den na Connachtaí an séasúir seo. Tá sé ar nóscoil na muoinnig fós ar an mos beagáí in ar madan agus Ella Burns fuór an úd sin nó Uillín Elian is tócha an
céad shrá an sin a bhí anha an seachtain sicata agus úlín Elian isteach a ggur a céad úd agus a céad tús a ggur na Connachtaí so tús má dé siúd agus beg na Connachtaí ag lurg na pointí sa bhreis an seo le Maeve Deely chun an kick a hógan freisin. Broig Crean go handú le Maeve Deely leis so agus í sin pulsa a chutíb na lava clé ar fór réal éon faoite té go tí se go mórtas ag Maeve Deely ach mar teirtú a leid go húsig na Connachtaí a leid go début ag úlíonn Elian chalínta 8 bliain déagéis tá na chunaí nuachtar ard tá sí sin á Stacey Hanley mar derman tahead as a bhretin bheg máthad is tíorón. Well, snuff flahish agus ag bringlódí tá úlíonn Elian faoi láthid agus na Connachtaí chun cín cúig náds. Well, ní mór go tástála tá fáilte ag cúig mún go dtí seo agus na Connachtaí lár na thuúdaigh si chur na ceisní móra. Éilis Quinn, mar dúrma is breála bheith gompar na líróide. Steach go fáirtí Jemai Mountains Verling. Sin Burt go lár conraí núlis na ar fiú síní Jacob. Burt as duine is trocha ar for na conraí sin. Agus anchic is dóilm binní Maeve Deely dis chur brú ar Aoife Corey. Ach an láb seáil go mbeidh Aoife Corey, chur sí brúig leis a gceann sin. Ach bua ag na Connachtaí leis a limistéir, Siolainn Deely. Agus an gramún sin sa lár. Í brunta siar, Ivín Riley. Riley ar nó driffer le Colm Riley, vín scrim sa teolis na bhar. Cats a seach, an go mbeidh Emma Kelly. Kelly, sní ban chun in hirhí, rinn si an début na hultaí am áta bhríhíon, mar sin tríú clufeice. Lindsay Clark a feiceáil gur lár Shelliv, ar nó bean a bhaig Lindsay Clark ar na cailní seo. Agus ach an lína cosantanis, Harbh agríthe na muoine, agus Susan Skipwin sin bhí Grace Moore. Moore a chab rins go bblianta gimmers le Saracens agus Ealing Trailfinders, mar sin taithna blianta ag Moore. Agus brúta ar a dara iirecht. Agus anchic pulsa leis an spiral síos go láthúlaíocht go mbeidh Clara Barrett ach siar atá na Connachtaí gáil. Lindsay Clark le pass scuilsa ach léitsa go hiach sin a binnig clíán binnig Alana McInerney. Tíadh faoin na postaí. Well, Alana McInerney údan na hultaí údan na lainní agus inis údan na Connachtaí. Níl tú chun Alana stoppa nuair atá sí gré ar nó sin san spás freisin ach léit go háhace bhí an omarcha am ag na Connachtaí an sin agus bhhar sin ní raibh siad ag fécinn suas ribh na pasna a chur amach ach bhí Alana ag fécinn deir an líróid sin ó chús an na céad pass. Agus just ag anfáinach ag fannacht just last mo ar an clíán an sin agus dénta go háhace. Mar war ar an donas tíadach faoin na postaí mar sin deis an éascaig trína Finn. Finn atá tosú i chéad clufa tháinig seach mar cailín anad sa gá clufa dearnach leis a kitó Harbh Crean ag Finn. Deisháin ag na muoine na championí agus an deisháin tapí mar deirtú Alana McInerney. Cailín eile le lár conranú le Aidan agus well míán sin le Lindsay Clark ach tuigad éon derbla dumar túir na frena blianta cató sin is a chur amachchas de chuigeann agus díadhar an chéad líor deile. Sin é agus bhí sé sin ag dul idir ináig an asa ináig an a dro bhí an cléig dul godí sin but cafrís an sais brú a churráis ar na muoine go ríis ná agus an imirt ar fád a cumad sios san limistéir seo. Tíadh chéas mu tridum le 7 númad. Ní mór an tinta mícheart a churibig na Connachtaí. Mar sin Antús agus Clara Barrett seach an na tráchta. Barrett bhí colcathair a chud fíochna Barrett. An frappatán ateo agus réitir ochháin sin i ríis ní go chéidir anneo ag Lena Kerr agus cailís tinta ag Siobhan McCarthy gan bheith rothú masamálach agus sin réitir ochháin ríis ag glibert ag glisise. Se bhí mar caiint faoi seo ribh an cluiche agus cécó tábhacht is a bhfuil Lewis an breakdown de stíl imirthe na Connachtaí ach go háirithe le imreochsúla Aoibhín Riley a bhí ann gá úd áil an seachtain sicata in ag an láin tar éis briselína áil díreach timpeall an ruck agus ní tharlíonn sé sin muna bhfuil tú ann an líra de buga go hán tapig agus tá na muoine chun iireachtaí ina bhar sin na bhfuilú sios. Emma Kelly ag tuairt an líróid suas chuig an lína an sin agus Aoibhín Riley chur Lewis leis a ríis. Tíadh é Derv Mael
Tahin na blintig Siobhan McCarthy agus í in the light Leroy's ganan Leroy's sciúpaisin of runner Avon Riley an domush to pay the fátek and in the line in der shot agus rud amháin sunta sochatíisio an immert clachtaithe an sin amach Harvard Creanig na Connachta dúsa should Poppy Garby fi ro dúsa should Fato Viavi or no cad sin mar sin an love shot go back na Connachta agus an immert clachtaithe go ma ach tá líne Darragh Cosanta Cúigeamún tá si de seasan fóda teo mocha agus ní si de géile áirlach ach an láb seo go mar nócad sin again Megan Burt a chur stop lena Megan ar gan áras bris de gur súla chuneal ar a siúd agus Dealey níor an passion ar bhfuil a Burta agus sos an scupi bhí Grace Moore agus suntasach go leor bhí me hinú in cancer faoi Grace Moore River Clár agus bhí a rá uaireanta bin cuasaí smachta chur seachar Grace Moore agus í gimmert. Bíon agus is dóir an fuinna bhfuil ché Harlíonn na rudí sin agus Kinney nach bhfuil beidir gente ché rihré nó an méid sin smuoine bhíh dul isteach ann tá sí có physiciúil freisin muna bhfuil an timing díreach i gceart just tá cuma an ar drochum ar cuasaí mar bhí leis an gramú sin as an immert ar méh dídí ar tréis an líróid í ága leis an fas so begar na muoine bheith bhád níos fearr ó heh an smacht tá sí tréis cúpla cín bonúsach a géile agus níl an réiteoir rósásta lo faoi láthair so begarthú bheith bhád níos fearr mar tá si do tuairt seansanna chuig na Connachtaí freisin agus tá an máil sin mar luamar i dul go maith so begarthú an ardán sin a thógan tútha. Tíadach é grútil dorach go géiles cuin an réidseocht a rísfu a lena currentsin mar chuir sí fanachar ife an lán cholaí ife cóirí ar tiú. Jommer go kick in the Edeke, sin paid an útsi cín as a chéile mar sin canhhaoine bheith cuaramach. Agus mar tú derf an shell brunta ráis agus tá na Connachtaí contartach leis an sin amach. Ach an lína dearga sin a ríist an coibblúgus cóhiiscin atrab agus cusíoch go má cúna seo testáil agus immertwaid in na himmorí Larbáda McGann agus Clark go dtí McGann Avon Riley mar son dúil an sciúpaí ag gluise agus an gramúid sin a chur stop le Ella Burns í mór an dúchan cín ar rinne ben an dún mhór i ríist négramithe fíorchóir go sovis go tríon na techfuin na muoine tá an cosint arás gan áras basic na holtaí sin ní ráidir lob scóra amsú an dúir seachta caite Riley i ríist go má éilis Quinn i cuirtú Quinn a gúnaí tá Quinn lárnach gan áras agus sem maim out as Verling Dealey passan í scufanta lehan a charís an cosint so arbis sciúpaí a ruisiach an cín is stoilm gur sí edit na fídsach an cín a charís subert duéinar fan na blintas a genzí ar dervla tá an cosint sin arás. Ja, is ceann in gnéadin le is tábhachtaí atá ag muoine agus is téime sin le fada cé có tábhacht bhfuil sé sin a go háir le imróí cosúla Chloe Pierce Giannis ar cuasaí beg siad ag ire tá gramú mór ar nós úd den fearan seo tá siad thugann sé fuinmh allhór den fearan ar fad nóir chuann siad na gramú mór staach mar sin ach chun níornará tá na Connachtaí ag immert isteach chuig an cosan sin níl glór dainach có agus rud ag raibh siad nán beáí níos mó dainach beáí níos mó agrúán ó heh an ansaí tá spás ar na clíhannaí agus mátá si den ána a thuirt chuig Anna McGann beáí níos lua big seansanna chu mar tá si ag bog an líróid go má ach fiú an sin an pasig dul chun tosaigh ba mar rud ag go raibh cúpla céim siaracha bhí an spás ann. Go tíadach é bhí mai tíoch go rá seans go gach na Connachtaí na clíhanna úsáid níos minicí a chu nó a bhí mar cant le Craig Hansbury ábhrín go dtí mór níl fáilir létí hena Clark mléana agus tásúna gúil siad tíochtta eise go héine struchtcuirta glúna bhís tasúil go mbeith Bevan Parsons aice neach muid Bevan Parsons in ghansaí na Connachtaí le fad an lá means míár siúd na gcuirtaí freisin ach sin an stoi caiiste go níos leitna nach gá mar haintse tíos a lár be se an dearcar na muoine bhí tíos runta tábhachtach go na Connachtaí caiisiad fannacht sa clufa mar be se an tuirsiúil rialta seachan ein tráchte nach sin é agus tá na muoine an physiciúil tá siad níos leidró heh curpte ná mar atá rointin imróí tá an óg ag na Connachtaí so má tá tú chun dul thuas ina chuine ag
immert physical úsáid den cléir fad beag tú tíirseach tréachta leistigh den céad las. So tá migsú leis gan úsáidig méh dílí an cos an kick chun iad a cumad suas ina cúnaí ceart agus Achid cosanta úsáid freisin agus bua olhór aáin sin ag na Connachtaí ó héh an scrum ní bheitfáid súla sin ach go háirt rééis an physiciúlaach deis ach tá si trééis obair olhór dhéanamh ar an immert Connachta agus tá sé sin le feiscint faoi ggóis leis an máil agus an is a rís leis an cliise so an simúl ar fad an dara clippers go le agus bua mar tú bua be gach bua santaach sa clippers ag na Connachtaí agus Ulian Elian agus an débú go dtí seo nech le Ella Burns agus Lily Morris agus le ceartúirt go méh dílí dúsad sí an brog a Park Energy an Zershate Katse dúsad sí an brog go rathú na rúsad Bé gach mu bugaí níos mú go sinneáil ach mu le carú úra Katse sellh na líir ar fadig na Connachtaí Éhín Riley Tuchels an rud riile bhaintar sin ag na Connachtaí ríist Grúteigh Ella Burns ben an dún mhór on the ground. Agus tugamid arás ach tá golóir kicking éirice á dhéile ag na muoine. Tá sin timpplair cúig faoi láthair agus tá si an further dómh sios an seo ina limistéir héin so begurú bheith Harveh cuairmach an is mar tá siad rudí banúsach a freisin like is cinní atá anna bhucha bheith anmáil ag éilú an rock agus mar sinnde agus ní bheith an réitórós asla sin dohhargúil siad ag muilú sios an cléthe agus an stílimirthe freisin agus tá sé sin is mion atá ag na réitóirí faoi láthair é sin na bhaintrón cléthe más féidir. Sam nímans gur an cartaí buí eáil nó tá cosa leis achtar go an statisticí chuigú sé éirice in sin ceanna begus bhfuil rothúd an sin agus mí hiiscins Somáil agus an sellh brontaréis an chédócaid an líordeag Chisholm Aguero ben inis chuna chlár los lasrach ag Chisholm Aguero os chuna líróid sin bhí na Connachtaí a Binny Jemima Adams Verling Gaileen Craigs ach bhí an réitir i gimmert riile bhaintas is sucmid arás camará derbh le tamán tócaí leis a réitir seo go dtí seo. Ja, Jenna Conwa, Cumad Smachtar cuasaí agus ag Jenna na Kinney ceart ó héh an immertar an orlár an sin freisin just begáín mí chrín ó na Connachtaí an sin cúpla le an lábhseáil bhíidir Jenna Gahanwa Jenna an dulcan cín an sin ach just tháinig sé ó amach as láb féit ó bhíáha is tócha beidir faoi bhrú an na muoinnig ach ag chuirtús le rudí arís le Clibbert. Emily Lane leis an chuirsteach agus an tríú Clibbert gan tróna ní na réitir sásta lei sin na frappaí chur anhhair chéile mar dúbar níos túisce tá Éilis Flynn miste an áit Éilis Cahill cí tugaí Éilis Cahill stoilm ar rinn si hercíonn sa chéad ráhátas mar sin beidir cí ag siúd ag fannach leis a clufa canis gan tir seachtainna seo thugan gan áhar spéisi breanúisteach in éanach le na chalíní ionad eile agus an limmersteir ar fadig na Connachtaí sucrchléid an sníra ach deis amháin ag na muoine agus an túid sin fáte bláán na 9 himara ag Alana McInerney go mí óbharach páscuid ag Lindsay Clark ach inis seolainn máil agus Clibbert namón agus tamad dohad níos cleachtaí ráicáil sin bua an sin ag na muoine agus bhfuil tá si bra hásta leis an immert sin. Ja, bua olhór an sin just fuair siad an hit ar an Clibbert mar dearan tú an céad piece of foga an sin chuig siad a roig agus chuir siad na Connachtaí faoi bhrú olhór agus iad dul arás agus bheitfáid ceapa go mbeoch an nábhanúachtar ag na muoinnig an sin ach go háire le an méid taithí idirnáisiúnta bhfuil acu sunfacha ach bhíos antóga le slí ar stíl immerthe na Connachtaí ach go háire an ró tosaigh an seachtain sicata bhíidir go maith in ann dailá le bhrú ó Alahéad de Linda Dújang agus mar sinnde so big trid ansimúil acu inniu freisin.
Bet Buttermer Crean, Lena Kate side Haines a Cliffisha, Ganaurasan, Sishirik Bet Buttermer Gadisha, Shield Fateka, Kedakin in the line, is Kate Babhta, Payton in the Hulti Merchant, Nivesha Wad Gavekmans Bet Buttermer, a Dahan in the Hayden, and Scott Beam to Kunyal Sulier or shoot. Achanish, the Connachta at a Mon Cousins, a Gaskashit Hainaba Agriha, Ta Contorts Holat Signamuini. Agus Lorna Huda Kunyal Lears a Master Tussie. Brandon shot, she's a Law. Agus on Law Shog into Katrina Finn. Brandon Shumar passing it out with East. Agus Sheer, a Chavadala Grace Moore. Ancho Hishkins a Chinese Emily Lane, Agus Grace Moore. Agus Katrina Finn at East. Exturu na Himida Gabran. Law Shall Harky in the Master Cooliha. Tajashoga Hinta when the Champini. Namoini. Hasananish Gifager Champini Eats. Agus a Brabin the Soul. Tashit Nushka Tishaga Lina. Havedas Fick in the Connachta. Cousins Litzanik the Connachta. Agus Aunt Cormers at East. Mask na Tussiha. Agus na Cooliha. Anish. Ag Tuchelsta Emily Lane. Laneik fell in your father and Nora. Agus an Law Shog Gamad East to Rihin agus Finn, Anko Hishkins is her niece to Stach ag Sally Kelly. Here Dumprick Sally Kelly good so no agus a counting Colson Keen at Clodagh O'Halloran. Ben la Tahin the Blianta, agus well Commons Mulla Hurts gun the Connachta, Marial Vian Cousins Gama. Vian Cousins Gama Lanshid Low ag Lurg na Naskana Shin Ataritain on us knock Rev Glor Spórt na Muinig agus Vi Orhu dul on Shli Crua leis an onsi an sin just ag Genev na Maider le Togal Suas Mia Clodagh an sin vi si ina ein agus ní rah galore Jainach de ke is stocha ach Fecinn tú an difríocht an sin John idir an Slí onsi agus an agrúchan onsi tá an méid sin spás ag na muoine dúorgóil si tosnú beganin níos daine agus dúor sin tá si ná ri suas chuig an lína cosint. Tá sé a bhád níos deachra duine a stoppan nuair atá si ag réad ná mar atá sin nuair atá si ag siúil a go hátha lena chalíní seo ó fear na mún a bhfuil Harbh aclaí agus go maith in an cosíocht díanamh rih an gramú freisin so tá na Connachta déanamh go maith ach tá mar rud a greibh siad ná rudí a dhéanamh níos éasca dómh héin ó hebh an onsaí agus níos mó luas a chur ar an líróid deach siad ná níos mó spás a thugant agus iad ag dul ag lorg scór eile. Agus Marcan sin stoilm gobani Alana McInerney a bhí híos go gceart armach agus an fearn leis a stick a siúd agus tá sí ná leanach de rai agus mar deirtú na Connachta agus de gunáú go trom is dói hééis dínaibbre go dtí seo agus an tuisceiste agus ein carú an clufiise caite ons cin fichinúmed an de breanú siar an sin a ríist mar deirт bhí coppla omparínta go sin. A mask na tussithe agus it is Grace Moore bhí si cuineal súl dhéir Emily Lane agus an lína takeíocht a ritsa Grace Moore agus rud amháin is cíntas tuchar na tusaí sin na stoppa agus iad fé lán luas. An doubt. Agus chunach mar freisin Alicia Flynn atá truchaisteach ar Eilish Cahill ón seach an Chicago le gálaí na bhris an sin just ag cumad ag dul le na chosa agus isteach ag dul isteach go forréigeach an sin chuig leis an onsaí leis na línta ratha bhí úsáidecha agus chalín óg freisin nó bhfuil ag teach suas agus tá sé go maith go húntaach rilí é eiscin bhfuil propi a crothú ag na cuaige mar sin áit nach mííon mór an dainach go going ó hebh an cléhéidir náisiúnta de fécar fiú Linda Dúsang bhfuil tréis túsa chur le gach cluthe a bhfuil imirthe lefar an idirnáisiúnta ó thosaigh si timpeall ar 8 bhliain ó hin so tá beidir bhriseigh tastáilú Linda agus go maith é eiscint lena chalíní óg seo. Is fear sin Derv gan áras agus Linda Dúsang is gnothú Lár Conradh nó a ríis gan áir a fiú le dzurnaí agus mar sin is léirú sin a ríis ar náir bheasta take bar Linda Dúsang agus áchráta síntacha ledí Alicia Flynn eáil tíochta seach. Caníil tá nasar na Connachta na Roisin Maher tá sí mí chofada le Gloucester Hartbury stoilm go mbliana agus aontim go hills gomla le an príomhcóteála i be. Bhíonn si brathast na frappaí nua eáil a tíocht tríd ach Shulin, Grace Moore agus an Shelf ag na muoine. Na muoine, ní bhéidir róthasta nach cholacha go dtí seach úd amháin.
Nu het mi shrokerach gedisha sna het rawauta Shaska do an odds agus it bokach an aina holti agus chushid 3 pointe na line sig het Babhta agus in lína diri in sin ag Sally Kelly kuplumper nishtant ag tóganach agus ag tochalta sin in leculí cliberte ach na gremi het sich gefirchor is getrein fetoviavi nócad sin caiisi da cuamachta níos gura ein chicéirice I chéile agus well tá rialmóta stoilum mar antar mi hapa gura éilis cuinas in evert agus léna tochals agus na pods harva agrithe ag na muoine agus tuiscint anha ag chulagana róla takeob agus tríos na láva agus well cáilte ag an second nach Lucia Lynn and say if he can't take a chin, pulls a keen, nach took him to the Ashmar, Simmerton Ashke, if he on. Yeah, me or who recent Sheen thought immer jazz a curl a kele thought she's a very full skis and shot well she in a has of reach and dash galach for she bulle and Dalavan shin the stoken nor she trash on in the end of Akarash Krieg on Clay and Shogs Jin Classy and Tavella thought fos Sheen to freshen lesh on physio. An chicken chin ag Katrina Finn Díadach Seach sa Gáinial se Díadach ís fún bhí Chisa Maguire go náú go trám agus bhí si slugga siar tuisce agus si ráisiir na cosa ní bhéis de gur gan áras Chisa Maguire a cháile agus bhí Jane Classy a hí sa a tí bheile an dóil a turbla se fuair si bula bhí si mála teach suas ó bhrisise sias an sin Pedro focal bug for Jane Classy Marial Vichy Paniel na hair and Vichy train all Tassan and Bringos Vieka na Ganzi in the head and the Hags ve Gummers na Shay Nashun Troch Gortu Lava a Churstacher planning the Jane Classy eganam nach intach Jane Classy ekel dash more the slancy because he Gummer Town rugby. Yeah, gone out agus Vichy Buintach lesh and Olivuchan Shin then current down there fad agus Vichy train all ga Hanwa agus no it's Imror Ógi ó heh taide ach tá si co-physical agus co-olav le fálam an tamar fad I gcónaí chur ceisna agus san an mion sin ghuiil si fósig fálam ach tá si ag lurag na seansanna agus tá si co-hástan nor tá si ag immert freisin tá si just you know mar like ó bheith immert le bheith fásásta just fannach timpplair hí an fuineh an méid fuineh atá ag an chalín agus yeah, bhí drogar tú a cé an bhblionn sicata bhrisí cúpla cnámh in lámh agus nar a tháinig sí arás san céad léir arás is tóca bhrisí a ríise so drogar tú is féidir leat an tape léir eiscint an sin ar an lámh chun tógant or tuair dara dó but tá sí ginmh go má ríise agus arás ar an park san Ganzi Muan. Tíadach se gortú riad na lábhar bhí choráiste agus big robus toilum an Craobh Abhrisise chun gombeach se sucraí a gceart agus is ítach sinna a chluisteáil is cos go sí Harbh dearfrach mar gunna dearfrach mar himráir agus iminn sin clufiid a mion gáide ar a aig tíadach cos is a taithid agus is gan áras na muoine bráthasta goil Jane Classy arás agus ar fáil seolann na muoine inis agus tá se de cuatú úd a bhid dó hééis sinú mud scóir le lena McInerney úd an aisra agus pátrú na himara well golorgan Shellavig na muoine go dtí seo Himmer Smith laughter le Carter's confirmed balance on the Connachta tá si the treads go fíorchar tá si the cousins go fíorchar ach na muoine Harbh agrithe leis an pádacha agus tá neart rá acap tá Chisa Maguire ag líhan ar chlé is stoilm good plan acap ach fí láthair I bráthasta líir a chuine le meas na tosíthe Fuchtú cheapart sin nach bhfuilánach ceistáma mar tá na muoine mí rócríocht na toisiid san nuna seo ar a barc. Isteach ag go frappa tán sinna Alicia Flynn bhí tú cancer Alicia Flynn an frappa óg nó a táiste an áit éilis cehal well mas rud a gura úd fáte Gillian Elian in debut úd fáte ógan nach eile sinna Alicia Flynn. Yeah, gente go Hanwa ag Alicia Flynn agus just na muoine bheith co-agrathe agus co-fáinach tuigeann siad na rudaí bhfuil siad go maith in anmionamh agus do mhór go bhfuil siad co-láidir sin nuair tá siad agrathe úsáidtar an láidirchas go han éfachtach agus cé ísile sa bhí siad agus ag dul thar an lína an sin níl aontain na chun Alicia Flynn is stoppa agus í crumathe ar agus díirithe ar an lína mar a bhí si ach
ag déanamh ribhe sin cé nach raibh siad ag déanamh na méidir le gach onsaí agus le ag gine gach gramú bhí idir fáinach agus olibhethe. No, back. She had no. Susan Skipway vi Claire Gorman and the Gorman at Tussle Hill Cliff and just a Dex Camach. Shadisha Katrina Finn, I guess. Well, Marvin Maroigan on. Fi Chisholm Maguire Curto Lirons at the Cleon. Ach, fi planning it different like Ailish Quinn. I guess like Ailish Flynn Mleshgal. Agus na Tussie here. Agus near Dinabich on the stop. Agus Zida Finn the Posti Arish. Harvard Garmul. Harvard profession to Higshid. Gro Pointy Bresher fall. Agus Katu na Pointy Bresher in the Wakaguni. Shine, agus Vefa or Vioxid. Igoni na Drillina and she'd agus idig train all. An díirithe an agrúchan sin mátá tú agrathe agus gachtainine leis an plán céine tá sé bhhad níos éasca obair le chéile. As an immer san sin. But tú offering go mí hiiscins Beidir as never Chisholm Maguire Rashi chun cín Clód O'Halloran stoig or Clód O'Halloran fashion Lerods he planned it for like Chisholm Maguire was Arno Tossa and his bra le Chisholm Maguire shell of all their Lerods Beidir go bogning go frustrachos ora mar ní worshi Morgan shell of fós Deely Shasta Gawnial Inish Zeshig the Connachta Toss and Glorgan shell of Akub Cardeg a Kuig T here, Shane Numa does Ficha Cats at the Glog, story nach Larian Cheshin Scale and Cluffa, Martian Zeshig and Firm Balanshaw, Fragra Tubban o Horts, Ach, Shin Heshborna on Meshadnan Cousins, Namuna Vrishis, on Meshadnan Malach or a Faimu, he kids broke and Meshadnan Shinamach Ruchtal. Agus Malachtan Trochtera, Krúte Grace Moore, Shalin Grace Moore, agus an love shall go mar Sundul and Coishkins it's your hand agus O'Halloran. Ege Glishis, Scuffanta, Timely Lane, Lane and Ish. Agus Frihunsi, Tana Weenie, Harva Kuntertzach, Umper More Lords of Solar again, you Breen of Imar Lakuli Ma, and Zer Shachakata. Agus Rudalarian Gur Immer Ilda noch He, Tashinan Schlaunu, Ishtach Solar. Ach, Inish, na Connachta. Curshashin galore frustrachos or Craig Hansbury, Agus Larissa Muldoon, nach gada, Mariel Ordan in the Jacob, Ach Katun will chimply in the cart, because Katun China Machshin of Ruchta. Cahi gone out, Agus. Kager Forshi Glor Shansna St. Cade La Gadisha, Ni Veg Sheed in Oni China Alts and Darla Stokamer, Tomic Kappa, Garakig Namuini Gishtak, Agus Beg Bigani and Scraddy, Legs Bake, oh, Reinton. Den fern takiíochta ní bheidh siad sásta le cuasaí faoi láthair ach an bua sin ag na muoinnig tar éis an gcuide ó Aoife Corey captain na ferna agus Katrina Finn chun an líróide a chur suas an líana inis chun ardan nua crothú ón sin amach. Tá Astrú Shelleve mar deirtún sin ag Corey agus Connachta away Katrina Finn. Go me over and Sinclair Barrett, Ben Wio or Noonjart Lewis again Lon Cooley and Vin Smuina Gamasto is Shachan the Trochta, Ach Larian Jeshin Edish Egi Glisha, Kencho Skippy is attack, the Muini Ste, Mariel Bertagabste, Finn Agassi for Corey, Astru Shelleva Gruta, Staman Toki like Katrina Finn, Mariel, should I hit 2 seconds, Lena, more Lachuli Mo. Tá sí stúr in himime go bra nach bhfuil. Tá agus tá sí chuna dúrtha mar imróir a fasan an tamar fad. Tá sí gcónaí glór an spás agus tá sí go maith ann an commerceáid dhéanamh an nas gombeoch gachtainine go mac tuiscint i gachtainine ar an phleanatá chun an ansaí chur i glúiseacht. An Levich na Claire Gorman le an Gdamu hang she sos toppen amachsen Lena Chisholm Maguire agus brabna súlt an na muoine dar sos second Lena Robert is fiche ach Rush Guppy nócáin bhí Sally Kelly agus Pulse chun Keen agus go bacach an is na cosa tá Bindalon Ulwar Gloon Clay Clara Barrett an Lon Cooley agus well Laura na Hood ní bhreaníon Clara Barrett ar a chomportach agus the churs over imní Loch Banshicht an na Connachta gan áras a charíist an Lewis Aguero gan áras chonig mu tí scóráil úd dríochtú le móta bhí híana an na line he's an energy he's a Virgin Media Park tá sí hénig gur úd a amsú scóir siad tí cían an na Connachta sa clufa seo an nora Branu Sheer, Gruna Muini, Carcha Cahed, a Kuig, and nine the Connachta and Nura. He's a Gurkar no Chisholm Maguire, let's see key. Nifa Corey, like Kate Flannery, at Thomas Nakalni Unad, like Kiana One and Nura.
Ach, well, tá súlan go mé Clara Barrett in an Connachta rai, mar al ní málinn duine be ag gurtaí agus denúmad fácaí sa chéad le. Sinné agus Clara Barrett ag Jenna Gahanwa Marlon Cooley an sin tá si an wa flin lero agus freshen ag Jenna van Frit on si tá si co-topic agus sa Lindsay Clark ag gemacht on fork an sin Iverdóiog agus si sin simúl. Tá sé sin simúl nach bhfuil imar Lord Park in me cínta go bailach fós ach bhí an tús idir Lindsay Clark ag Zanna McGann sa lár ach arthú de tacticí is dói ag Craig Hansbury. Bhí man sa cans fí Fiona Hayes níos túisi go mac céanna Fiona Hayes an coachálaí cosanta an bhecinn tú haon lorug Fiona Hayes ar an immers gotí seo nó sé sin sacr le feiceáil. Tá sé Jackar go buinte seo do bhar ghfuil na Connachtaí tar éis raibh ionsaí an méid sin ach gan doubt an sais mion atá ag na Connachtaí agus an nasc atá á thaispántacha a thaobh an cosint bheoch. Agus Emma Fabi atá tar éis an sí sin na hosnú ach an tionachar meocha ag Hazer cuasaí tá si an fuinna bhúil gachtain na bhfuil tar éis oberlé an crack a bhíonna cé ach tá si an díirithe ar an na nascanna sin agus an commerceáid idir daoine má tá tú in nán de swinchi a roint leis an duine nachla tá sé bhád níos éasca gachród agrú agus má táú ná é sinnaíana is féidir leat an spás a gúna a bhád níos éasca freisin. Tíad é CV Harveh Rahul ag Fiona Hayes gan áras agus í gimmert agus í inise a bhail for na Connachtaí an seo néach le Craig Hansbury agus Lursa Muldoon na chéad racan ar Emma Fabi chun súlóra idir an ní déag Chalín cahar na mart atá héistíocht a seaf sa lár ach botún lábhseála ní me lán cínta céhí cinnteach ar an ócáid sin na breanú siar éhín Riley bhí tochals gan áras ag glise. Ceapan go le réitá rá go raibh pas chuntásaigh gan sin beidir ach Tímar ar na Connachtaí gan áras den ceart ar sinna de derbla a sírá gur sí builsach an cín í mór na bhíán mar sin 8 númad fácaí sa chéad le simúl, sportsúl, símsúl hí na Connachtaí an cín chuig an náid agus úd fáte ag canín tá in an début Ulian Elian canín nuachtar ard hí síos na flaithe sééis 3 númad ach an na himmarin sin úd fáte go lena McInerney agus a chuine le úd fáte ag an frappa nútán sinní Alicia Flynn 8 númad fácaí agus well ri an ráis fí láthraigh na championí Katrina Flynn a Garrett Sneeds Kent sin marúd ag Katrina Flynn banatá tosú go chéidir an séisiir seo hí mar rágur man tócaígus gur sí siúr na imra well úd éanaach álan ag Katrina Flynn. Ja, hí na Connachtaí faoi bhrúan sin san Clibbert agus do bhar an casa bhí orthú duine sa bhreis a chur ar an cosint ar an taobhile croigh sé sin an gap a ggur finní. Duine bhfuil go maith in an rá agus tá cosíocht anmhacha ach freisin úsáidan si an dumí go hánéifach tám tar éis bheith chur ar an dalamh leis an dumí sin cúpla uair mé héin cai mé rá. Cain sin na súla bheith pleann sí tíomháin. Sinné agus Bhí tú díalta. Bhíonn tú díalta sinné agus ceapan tú nachcail si ag bog a go rá tapa ach tá si agus just tá an cuma arthaí go bhfuil si sais floating murder and shit so tá sé Jackar í stoppa nóair atá si ag ré mar sin agus an gúlin an curastí an sin nach cumna dícolar sin ráidir le fecinn tú farí ar sin uanta hééis úd a scóráil ar a barc bréagach an drumclúir titan tú go tromar de rólan agus is cosúil gur bin an sais gortús goilm Robbie Henshaw bliantú hin scóil úd go éan agus beag an rón park ágal a gortú gólanna agus tásúran go Katrina Carcar Katrina Finn níart clasíocht clisteach ag chaisí na súla bhrean sí tíomháin chúisín tíhile tá sí gimmart an clifa mohan. Tá gan doubt drámíocht di dul ar an lína sin an 5 nach he so just an swan dive sinné Bhí ceart bacachar agus dá mar rudí greibh tú éis imach dón park tar éis swan dive fines ag déir na mlína I'd say ar an mos but no Gente go hanwa ag finiún sin agus na pointí sa bhreis
Ake freshen. Ní swan daimh mí Katrina Finner nóga sin. Agus é sin slánaithe eice an kitóga gaibbrú nó bróga kicala Katrina Finner agus í Harvard Crean Colleen Gary Kennedy at Silverdaran for she 3 kick slánaí in na holtaí péad slánaí in na lainaí tá 3 cín mar sin slánaí eice agus a údain ar chéin slánaí eice in Chusa Dexcam 7 mud fácaí agus well na championí ag léirú an seo céim fágur championí iad agus iad Harvah garamúil agus profisiúnta gach gné gon Emirates agus Claire Barton sin bhí siad in iirecht is stoilm an líir a chuine leiste ach níor aide lethe agus tá réitir chuceisian seo an líir sin tuí a siar agus mé hepa go rá bhí si cuatú córlinn sin bhaid Michael Honan an réitir cúnta mar sin rion can sin faoisih gona Connachtaí béidir hín pás caite siar aráis tíiste go ní nach gábhéidir fiche. Bhí agus seanile na Connachtaí an seo agus tá sé Harvah táhachtach dómh an rud éigen na crothú dómh héin an seo Annas gombeoch siad an nán an bharna sin a laidú ag dolisteach. Rih an ú déirnach sin bhí fós I suppose bheifidís sás ag dolisteach chuig an seomar festas ach faoi láthair tá an barna a bhéadú agus beag na muoine nach freisin agus ní bhála bheith gimmar tanaid na muoine nuair atá an féin bhuiní nach cá. An sides an ócáil sin ag úlaíon éilián is í gamsún spruch mar sin ní mála na muoine úd I dhéile ach tá Maglínas cin chúgna mar fácaí agus tá na Connachtaí cuairtú úd over dó. Emma Fabi hefur í níd é go dá híosteachta seach leis an umpar. Seach ag pártaí seach ag Papi Garvey. Hi. Agus Gramú Ard an ócáid sin agus lehan anis mach ag Timorlar Park sin Ian McGann ach rins Rothlúir siúla seo ag na muoine agus I bogad trasna chun na Connachtaí sciúpaí ar nócáid sin tá siad ag ar lósa chuirde se clufa agus gan áras bhí tú splódrach Jacob tá siad ag ar clíoch splódrach leis I céad lein Chusa Dexcam tá siad na mún seileh a gúnaí ach can lábh seo bheith go má agus Riley ag glise Harvah scufanta sciúpaí leis na pásnaí mar sundúil ach na muoine Harvah agrithe na Connachtaí bhfuil siad ná pad a chuir le chéile tá féadómhí cuairtú na líróide agus tíochtta dro an tíomhlíne tá láthúlaí Claire Barrett ach a measna tosaithe I ríist pecann siad is iminn siad Éivín Riley inis an na clás eice scóir sí péad na lainaí an dir seachte caite an áras tá cuine súlgéir ar Éivín Riley Colleen Beo on the slúí fós ag Riley nis an aine trocht ar tíb lava clí díní leis a lábhseáil sciúpaí McGann ag glíánaí ach an rusí catach an cín si Emily Foley a fur an líród for dhearra hir hall ní múna hosa tá Anna McGann ach an éist léirú dervannig awards ce chuir sciúpaí atá lína cosanta mún suas Harvah sciúpaí. Bhí sé sin go húntaach ó Anna McInerney ríis an slí úsáidan siad an cosanta an sin fágan siad an duine déarnach agus chuann siad bhrú olúir ar an pas agus Connacht mar an sin cé go éfacht agus bhfuil sé sin bhí siad ná an méid sin brú a chur ar na Connachtaí nach raibh siad ná an scill a úsáid ach mar luigh mé rihré is tócha tá na Connachtaí beáín ró ard agus iad agionsaí agus tar siad chur an bhrú orthú héin dá mar rud ag raibh a ríis cúpla céim a rais ag an buinte sin ag Anna McGann ní raibh seans gombeoch Anna McInerney an méid sin bhrú a chur orthaí agus beidir meocht sí ná an pas a churmach tuigim an fágúil na clíthaí có ard sin ach nuair atá tú in san limisteir seo san limisteir fethe dó níl spás níl an nóhan spás chun an méid sin dainach caig tú an dainach de bheith got mar níl an áma got dúir gúil an cosan có ard so begurthú beganín obair an na bhir beganín caintí an na bhir sin a ré le mar tá na seansanna cá tá limisteir cá agus tá an seilbh cá ach caifidís bheith níos éfachtach nótá siad thuas an seo I limisteir fethe dó na muoinnig mar tá sé Jackar glór scór an áil ina chuine níl tú géirigh an líród a chur ar nóir lá dúir de bhatún héin. Tíach é se dhearcamach córa ansamú le Craig Hansbury
agus lochbainseach an na Connachta Glaham mar na bhís de brenn siúr an fís seo Mad Zalúnú an satan se hagan bís de feiceáil golóir gan na rudí dearfach a rinne siad golóir gan na háda na chrotha siad ach beidir aspa beidir rapáil timp le meas na cúlaithe agus uanta beidir aspa faid chomá céna Coachalaí bit dervla yorkshire de gúnaí leis an lína cosanta bheith cuarmach an a bheith I getsil samachas a lína a fire amachas a lína ach éonar gohfuil na muoine I getsil samachas a lína le dí lena McInerney tá sí crí na gúnaí nach chuil. Siné agus tá sé tá sais balance le fáil leis an stíl cosan sin mar luigh mé orintanta tá Cadagot dhéanamh ach go hára nóir táú ar an taobh an sin mar is féidir le é gúna síos rih an spás oscail túas ó heh an ionsaí de freisin bheoh Aoife Corey nó beidir Katrina Finn caint le lena McInerney an sin rá té agus iad áil dúir bhfuil an duine tá sí exactly tá sí clúdathe cos so bheoh si de gúnaí caint faoi sin agus I ggéir an seansa stoppa rih é chrothú. Teach is léirúdíiste ar an choimmert cóhiiscint a meas na cúlaí agus an chaiptínteach ríiste Corey siar ag Katrina Finn agus áhaintí chola árlach amach as an kick amach ar sin tíomhní na níor seansar bit ag Claire Bart ceann sin na chuilinn seónam go le nó mar sin fácaí sa Dexcamp sa chéad le trí úd slánaithe ag na championí agus úd amháin ag an firm baile na Connachtaí hís trí nómed agus well iad a chur críoch má leis an le ach go leor duchirtaí acab lína dearg cosanta na mún a bhrisise síos. Tá mé ghacha má hena cón ibre hochtaí ag an frappatáin tíochta seachan áit Lily Maris agus a lís léirgus a sin ar an obair díon ar fadtá dinta a meas na frappaí agus a meas na tosaithe. Seolinn na Connachtaí, seolinn Fabi, Emma Fabi, cailín le blianta sa taithí eice, taithí na blianta, Dílí, Lehan, agus áta go hálan in sinnig Jemima Adams Verling, Colleen Craigs, inis, tá siad ar eis, ón bhfuil siad ná tús. Well, chuir siad ná tús leis a clufa, bhfuil siad ná críoch sásamh le chuir leis a chéad le. Sinní cheist, ach gleamó mór ag Grace Moore idís, Rushí Bulls gan cín. Níl a réitir chur in símán, me chuirtar eile beidir rá Rushí sin Bulls gan cín sin gleamó. Agus inis tá an kick éidir go brunta marial go raibh immer as an immerts. Measar an tála Grace Moore sin nach ra kick éidir go géalteice an Rushí Bulsa chun cín sin gleamó an dóileat? Yeah, sinna bhí a cheappa gomsa anyway gan deach tá Papi Garvey a me síos an seo duna nachháil a chailún tó híh na Connachtaí but what's their penalty count? Kestan simulation. Kestan simula gave in Riley. What's their penalty count? Tá galore kick in the air to Gaeltech the championí. Yeah, an clistó Eivin Riley an sin agus vennig chur an ceis céna stocha tá na muoine tréis Reintra kickéiricha a géile agus rudí cinna chéna tá dionmh cá freisin ó heh gan bheith rolú agus mar sin agus rudí a bhfuilú síos. Agus, you know, ruddy. I'm talking to you. Need to get out. Next one, get a number. They'll be off. Okay, perfect. Zybra trachtroch David Riley, my the rates are Zidachéis Riley for Corey, and Héad Kylie Yenis Canal a Yales kick Edike. Bishy fog in the park. Yeah, you know, a soca Tashi kind of free on with Egan Point to show Akahara Marlu Tashi Trash na kicking a géile ar kicnéir a géile lastig dá limis der hain agus iad ag gin of cosint sin an rud is massa is féidir leat dhéanamh really, you know, heh vestiniciú agus mar sin de ag rudí a bhfuilú síos ag ire Eivin Riley is stoppa agus cigúil siad a gin of gohéfacht okay. Níl sé dleachach an tamar fad agus tá an réitor ag ddíú isteach ach beidir beganin meall you know le nóméid le dul ag an buinte seo a ggur na Connachtaí ach seans eile có rih an letham. San Commersads an chaiptín teachta sinmha Eivin Riley ben Bale an na slúí sí chur na ceiste mór a réitor ar nó na muoine na championí Harbh feiceáil lech santasach glicchas a bant lo well ní raon glicchas a bant le sin Marial
Butún láseála sa sin amach ag na Connachta agus an clogan sa anseo sa stád Dexcom tá se hartar 2 seconds nó 50 second na mar sin chun cín an clog atá ar an scálan. Mar sin an clog ceart ag a réitsór agus clufa Harbheith simúl os ar gcóir na muoine le trí úd slánithe le heis ceanháin na Connachta an scóir seo le hama na Connachta a cúig múna fici híon fanna í linn mémas a leis gan darla. Stuart Lancaster stoi o mi aibran se katsa gaftaning sul gomorlis is éisir nu an seo sa Dexcom ach idir seogus sin dúchlan all-war score na calní balla agus tá na muoine ar cuat mar sin ordán na bhredó ag dílí steach ag Poppy Garvey mar a bhí an máil seo Craobh an cín rial bhain tuiste ag for an balla ag na Connachta tá sin na gochan cín Lírons talmíthe agus le gánumad ge gánumad cearcha second catsa na glug céad faoi sin mar tús ag an firm balla céad faoi sin mar tús ag fern Craig Hansbury ach siar atá na Connachta i gáil Lindsay Clark le pass scuilte ach léitsa go híteach sin a binnig clíon Alana McInerney tíadach faoin na postí well Alana McInerney agus dénta go hanmhacha Smar war ar an donis tíadach faoin na postí mar sin teis an éascaig choláigh na muoine. Agus lár na huair a cuineáil léir meas na tosaíach. Brenna mar seo sí sa lár agus an lá seo go hintach ag Trína Finn. Brenna seo mar passing in amú ríist agus siar ag chomhada le Grace Moore an Craobh Abhrise chun gombeach se sucraí i gceart agus is ítach sin a chluisteáil is cosa go sí Harbheith dearfrach mar gunna dearfrach mar himráir agus imiminn sin clufid a mion gáide ar aig tíadach cos sa tahead agus is ganabhras na muoine bráthasta goil Jane Clancy ar eis agus ar fáil seolann na muoine inis agus tá se de cuairtú úd a dó. Héis sin úmad scóir le Alana McInerney úd an aisra agus pátrú na himara. Well, golorgan Shellavig na muoine go dtí seo. Himar Smith láachtar le ceartart go firm balance an na Connachta. Tá siad the treads go fiú. Na muoine Harbheith agrithe leis an páda seo agus tá neart rá acap tá Trism Aguero ag líhan ar chlé. Is stoilm good plan acap ach fí láthair i bráthasta líir a chuineáil meas na tosaíthe. Fuchtú cheapart sin nach bhfuilánach ceistáma mar tá na muoine mí rócríocht na toisiid san nuna seo ar a barc. Isteach ag go frappa tán sinélí. An garman a tosú chéad clufin seo sa Dexcom ach te sé ríiste go Trína Finn agus well mar bhí mar roiig an am. Bhíchtál agus malacht an trochtara Grúte Grace Moore, Sean Grace Moore agus an lámh seo go má mar sundú agus well rit an ráis fí láthraigh na championí Katrina Flynn a Garrett Sneeds Kent sin marúd ag Katrina Finn Banatá tosú go chéidir an séisiir seo fí mar rágur man tócaígus gur cúsin tí bheile tá sí gimmart an clufa mohan. Tá gan doubt drámíocht i dul ar an líana sin an 5 na heso.
Falsaresh, Tana Connachta tá sé de bark, near war on Kainspitzer na an Craobh Rugbaí le Craig Hansbury, Fiona Hayes, Lursa Muldoon agus an Panisticht. Santa Sochse de Muini tá fósaiste agus ní smú Kainsanig na Muini, héna agus Dervla Kains agus Craobh Trug an áras agus Vitwain rá Dervla ní bhecht na Muini ró háster gur dhéile siad an tútsin héis trí númed. An dóir leat gúil Craobh simú le Matt Brown leis na cailní fi láid. Ja, is toch een nachgul na muine treis an level no an chaidan agus is féidir lo immer ter hrisha fwy láher agus beg si ig smín of sheer beidir cúpla gnéad an cluthe an céad leis sin ach gohara ó heh an smachta agus an méid ahrú shelf or a géil siad agus na seansna a thug siad chuig na Connachtaí cé nach raibh na Connachtaí éfachtach éimisteir in na muoinnig ó heh scórna áil tá siad a chur na muoine fru brú now ag an nám céine tá an cosintréis bheith úntach ó na muoine forward nám seachas an céad máil sin ach yeah, bhenig ceappa go mbeocht siad ag teachtamach an seo régle chur a stampa héin cuasaí agus immert níos nasasta fós a heispáint mar tá siad go maith in anna sin na dhéanamh. Agus tá na Muoine Iris, bhí cúpla ráirte san an sinar stáds nó an stáds Dexcam agus well níhar man ein cínteachtar cinsáis ibhrechaí atá stechan féchantar an clufa bra seo agus tá héna ceappa go slúd as bailísteach tá san gur 2,000 go le in Energy Parkins ar seatte caite well níos am go bailach an bhfuil 2,000 go le ach nímas a bhád as Tásúlam an seo agus na réitóirí ag fille agus na réitóirí cúnta bula bháin Dervla is tóilm tá mé ghacha má Papi Garvey ag sísan sin leis na cailíní onad híomh na Connachtaí is mór caiún sí Papi Garvey a siad bhób go mór Papi. Gan doubt ach go hára éhann sin amach áit in isisiúil féit ó bhíáha chun bheith ag Jin of an ceanachach bhí Papi ag dul go hanhás an céad leis sin le an ionsaí agus beag siad gan an ceanar dúhíí in isisiú dul isteach san Darla. Siad umpert sinnig Jemima Adams Verling gan áirspa Adams Verling seans go gur níos mú an shelbh eceal ach an obair bailad zinteag na Muoine agus iad chur stop le Eilish Quinn agus Jemima Adams Verling an lua leis na humper mar sin burt sa ro cool spráil bheith gumpar na líróid agus siúd cailín eile gur bhrála bheith gumpar na líróid agus Grace Moore. Hibhreacht nó na Muoine cé bhfuil taithna blianta agus an bheorna sin tríd a bearna níomh mehanna íomh in níideag tá híosteach seach ar a barc agus á bheith an thuálaí nó ó híomh na Connachtaí tá sí híos gortaigh sa súla go sí cearca leir sinní an cailín ar nó for an túd sinní Ulian Elian ar the debut agus well ní cumar óhá ar Elian ní lár na húdach Seolin na championí Seolin na Muoinigh tá siad a cuatú úd luúan seo sa Darla an ruair sin ag Lucia Lynn be tí mar siúd gur cháil siad 6 le nuair bhfuil sin líort chun céin ach cosint a Seolin ag an fearn baile agus Seolin na championí ar nó scóil siad 60 an na holtaí sa máta deire tá puintas ficceach go gotí seo kick cliste bulsa tíach seasa gisán seachnach le seach go Lana McInerney fuair Lana McInerney úd an na Connachtaí an nora fuirsí úd sa chéad le tád a bhretó fáte go glíhannaí ar tíim lábhad éise sinní Lana McInerney. Ja, bhí sin do crete ó Katrina Finn an sin ní dólam goil tú chun kick níos fear níos fearfa ná sin a eiscin go rómhinnic agus Lana McInerney go maith an lán críic nu an sin. Just có-cliste an méid sin spásacha agus Lana ag béice an seo ón taobhlína ará go raibh an spás aici freisin ach fós job le déanamh ag ritríd Bert duna Connachtaí an sin chun an úd áil an dara úd atá fáilte ag Lana ag an buinte seo ach Ulian Elian fóschias ar an dalamh duna Connachtaí an thuáilí ógus tócha go raibh beidir buile den aig san rock sin bhí a lábha suas timpplair a thrón agus tá migsú leis ná bhriseacha tá sé sin dinte gom héin agus níl sé go maith chun hir na rá. Well an cinnig ceart santa tuig a réitóir ar nó Alana Kergus stop correct in leis an action agus tá cór leiseiste ag an tógánach an thuálaí nó Ulian Elian
an tahar nó sa bhreatain bheith máthar as Tyrone agus well chuir sí an tús leis début Marial scóir sí úd hééis trí nómad agus gan áras tochaí galos cór chalí nuachtarach inis fágal na parket tásúlan gohfuil sí ceirceir tásúlan go bhheicimid í ráis taiste thugan agus tá Jess Keating is stoil am tíochtta a barc sin an thuúcálaí a bhí le chuig go lein fan na blianta níos sam rimmer tú héin le Jess Keating mar tuair sí le Old Belvedere tucha dó blion géis mar sin pearcamach ní droch chalí nona dí Jess Keating le tíoch an parca ach mar sodúil Katrina Finn Crean leis an slánú mar sin chead úd ag na muoine slánithe ag Katrina Finn ach focail faoi Jess Keating chalín an cumasach deirtar lom. Ja gan doubt ansciúil go Jess bhí si ag immert lomhéin agus le roiint na chalítá ar an park fi láthair le Old Belvedere agus le na lainní le cúpla séúir freisin tá Jess an le glór taí ag Jess agus beag si go má ina an ceú le na hógánaí atá timpplair ach go háirithe ó héh an céad rá an sin tá si tá capín idirnáisiúnta cé freisin na stócha bhuaigh si heilcaigh an teapán an tuireann idirnáisiúnta roinnt bliain ó hinna níos ach glór taí agus anhá ó héh cé go cliste so bhfuil si timppel ar an immert Connachta agus an set piece. An ruúirn ag Maeve Deely. Chéad Cliberts gon dar le ag na Connachtaí agus an cuairmirt i measc na le cúlaithe Riley go Deely agus an lábhseáil gomá Pégans in consin na focusóso na Balrochaí Jemima Adams Verling dinta ar cínig in immer ról cool tusaí agus Gostadach Gabby ach tinta gomáin sin ag Fabi David in nídéag ach a ríist na Connachtaí it's in the gomá go dtí puinte ach an tuchar na muoine bhris síos Sally Kelly in gníim céad a córic an sin ar éilis cuin agus Sally Kelly in the gomá ach tá siar fáil an sin ag Riley agus Deely agus a chur stop le Maeve Deely go lua go toban an clufar fad Éiríonn Riley leis an aine tráchtach Burt a cuineal súlar Jemima Adams Verling ní mór an gon rá atá Adams Verling a fáil fi lá na húd agus an líir sin is an bháil ag glise Riley ach siar tan na Connachtaí gáil an lábhseáil sciupaí agus Catsa agus Grúta ar a dara ócáid Grúta Shiela Burns ar an countin siar Susan sciupaí ríis Adams Verling caite gúil sí tuirseach tríochta fin amseo le iompar ibhre cúig nó séas an glúiseacht agus Shra immer harta ifir an níú deag na Connachtaí Harbh tuirsiúil siar tuirse de gáil léirgus a Easter forlávas na muoíonn seo stáis Dexcom Deely choráir a gan sin ach Burta cuineal súil bolsach an cín mí hiiscint is a Katrina Finn agus Chisholm Aguero níl mór an tinta ní táda tinta mícheart ar chudebe i Katrina Finn an ach bhí mí hiiscint is héana agus Aguero ar an ócáid sin. Ja, bhí níorlan kick Harbh a bhirte ach an cíine ceart a stócha níor na Connachtaí ag déanamh mór an dulcin cín an sin le lár na farca just níl an agrúcháin ann ó héh an ionsaide níl siad mar luamar an céad le ag úsáid aon dainnacht agus dúir sin tá siad faoi bhrú i chur na passanna amach ach se an tora ceart an líróid a rasca chun tasnú le Clibert an seo dúir an míchomaráid an sin idir Chisholm Aguero agus Katrina Finn an murtacha ag dul suas den líróid ach begar na Connachtaí rud éigen na crothú an seo dómh héin ag dul in áig an cosint allhór atá ag chur amach ar an park ag na muoine faoi láthair. Stoir am héin tar cáisiid broig Deely úsas níos minic nach mar céméid jumper bhí ar nócáid sin ag Adams Verling agus tá sé sin Harbh tuirseach tá si de céir gomáid Jemima Adams Verling an clufar fad níl catach be sé nuid sa dar le hí 7-8 numper eice seach an aine na bulí sin na bulí trommer sin mar an cinenne ceart mar dúirtu ag Deely úsas na broige mar sin ní aice mud in ahrú de tacticí fós ag na Connachtaí ach well na muoine sa gosint níl si de géile orlach agus na Connachtaí well caiise de spás úsáid mar si de gur an rá bhacha de trasa dar le Éiríonn Riley inis ag Deely níos Deely tríd na lábh éist
Agus Catsa agus Catsa Grúta Ashin Chop is Emerson Ashketon is Stoilum agus Grúta Kayla Helena McInerney Curtoon Stew the Curtoon hat-trick Tarila Wantash the Heart agus an Country Kickal Selection Dassoga Katrina Finn Ben Kashtach ag na Connachta Ach an frustrachus Beidir ag méadú bhín smuoine go maith game a Fabi nach níor aidelathe an sprucha amsúgus ben chéad sides ag Jess Keating ach héis Shelf, Sri nu chéad an númed, tá na Connachta ar eist an áitsgur hosa siad. Sin é fiú leis an Shelf tá siad a géile le mistéir so tá siad faoi bhrú gan áras agus níl siad ag ahrú chórsaí mar luigh tú ó héamh tacticíide agus drá árís an sin ó héamh an saide ach tá siad a chuiríd hain faoi bhrú agus mar luigh tú agus bhí mar caint faoi seo san céad le caifidís an bhróg úsáid níos mina hí mar tá siad i déanamh an méid sin obair agus trí cúpla imróirí éagsúla so ní bheith an inal in nán dáilá leis an méid bhrú sin fiú le fós le míse na muoine le teach an fór freisin so beag Eilish Quinn, Emma Kelly, Jemima Adams-Verling Pen si faoi bhrú ag an buinte seo tar éis an méid obair a bhí dianta chus an céad leas an bheitha agsúla níos mó cicna eiscint agus a le héad Anna McGann agus Delia eiscint leis an líróid a chur suas an fork. Sa Clibbert ag na Connachta an go mí ábhar an sin begnar chaisiad an Clibbert sin hart agus an ompert sin sa láir ag Lucia Lynn. Linna feiceáil bagnaí níos mú an líróids Cali Nút a hís siachta seach thoisiamach le Dolphin agus chaisi blianú gó le Lockborough Lightning Sasna sin an neartaí ag Lucia Lynn agus níomh ó Mahoney. Gus belódrach a lís leis an umpur Katrina Finn mar san dú le stúr na himar go bra Lucia Lynn sus go lán cholaí Aoife Corey Captain nú na mún agus ístir mar Captain nát mébó go léirí Chisholm Aguero le ceartúirt go na Connachta ní mór go léirs tá Chisholm Aguero feiceáil Tá sacab go luas Harvard seoir heice nach an lábh seo go maidís agus á crúta níos am ceirchaí rúsí gan Sally Kelly marall rúsí an líros tíhirirte Finn Coppla gram mór sin sa láir íist Seolin na muoine tá siad ocroch agus tá siad ar thóir na núds Chead a cín fáteach chead a cín slánithe mar sin an puinte bóna seach na champíní agus mud ag dridim le denumad catsas dar le tríd Líords bulted tríd i muoine na broige a chua inne brín ach ben cá isteach an seo i ríisteach na Connachta go dain tíiste na Limerister hain be breúar cá Jess Keating Níor sí díireach leis a chéad sides be sí cuatú sides níos díí ar nócád seo ar nó be brúnis ar féit ó bhiaí mar an níl Papi Garvey ar a barc agus be si a gur féit ó bhiaí a amsú gan áras ach níl catach denúmed agus tá cuma tuirseach ar an firm baile tá cuma tuirseach ar na Connachta agus tá Cuma Harva ocroch ar na champíní nó muoine agus Seolin chuig go múna cuairta úda bhre cúil Siobhan McCarthy go handúil bhín siad Harva clinicúil san ócád seo ar an nonad seo a barc for Alicia Quinn for si úd tíireach sa spot a céanna sa chéad le faoin na postaí Bachú ceappa má bhín siad faideach a meas na tosaithe go mé rá acub agus an líir sin fácií ag Emily Lane an stoi an gluoch fáid agus mar dúm faideach níor se díadach faoin na postaí ach níor se bhád bhain postar tíb na lábha clé ní me cinnta cé a halbhán líród ach úd eile go na tosaithe dúrbh le úd Alicia Quinn Flinnaby Sin é Alicia a ríis ina haanta ar Siobhan McCarthy ina haanta crumtha agus tíar ar an líana mar a bhí si san céad le dúireach faoin na fostaí a ríis agus mar luigh tú Immert feinach, immert cliste, immert clinicúil tá na muoine go maith in ann é sin na dhéanamh agus idir an cumarsáid ó Iverné Emily Lane agus freisin Katrina Finn a bhfuil immert a gibhar de. Tuigeann siad go maith go bhfuil na tosathe firfa
san onid sin ar an fork chimpler chuig méidir amach níl gála éan rod specialty an of currently rod isteach I láva na daoine móra agus tá siad chun dul thar an lína tá siad han éfachtach agus mar chunach muid an sin just Siobhan McCarthy ag déanamh an rod is siimplí agus is féidir le dhéanamh Bear Grimer Elíse Flynn agus I a thomáin tríad an lína níl aondanach an murtacá le chéile stoppa beag sé Jackar golóir ceannacha in éonar stoppa ach le chéile tá siad Harabh leidir agus an úd siimplí feite chu le chéile an sin genta go hanha. Gonna tosí mar tú an nasc sin níor a duine beh chun an nasc sin a stoppa agus úd gonna tosí úd a cúig agus bhí golóir cains gur scífáid a géiles cahall ar tuspáanta seo Elíse Flynn Cobhas nach mé Tucrachtaí ag Matt Brown béidir éiles cahall a hosú sa clupa canis ben na lainní sa clupa canis an dur seaiste thugan bhí na lainní bócach 7-2 agus seo Elíse Flynn a ríise tríéis brise tríd an láir tá si lán le fuineh láthir tá si ag sprídarbla tá si bans ar taineh an ócáid agus tá si tapúin deis gan áras an láb seo go má ach a grúta éis ag na Connachta inis an mé na Connachtaí ná fri antaí a chuirla chéile mar dúirt me níos túisce cumatarseach orb ach anna McGann sin na glanna sús an líras go brá. Éibhín Riley inis cuairtú takeíocht agus an cruman sin Ella Burns Colleen na dún mór. Advantage. Offside? No, it was a knock on. Ach Bulls a chun cín. Mar si Bulls chun cín ag Ella Burns? Stocha rih ceapmégur beidir go raibh sé cúpla srá ó hin ach tá sé de rágur háir sé an sin díireach nílas gom céin duine 6 green. 6 green tá sí rá ó tá Emma Kelly fog on the park you what? Again, we're hitting the 9 as I'm coming out. Emma Kelly. Bhí a rá gur siad tuirseach cum tuirseach orb agus jobs ag Emma Kelly. Bhí intas ar taoine sí a fiche blion gais Colleen Rúne debut mount over here in the Hulty Colleen Rosemount Edinburgh le neart rihochtan sin Hannah Johnston Colleen Vince Colleen Leithrama as Manor Hamilton tá síiste agus mar sin páirtíocht nó sa ró cool ag na Connachtaí Time off. agus rins rothlú ar siúl ach mar dúirt me 7-2 grúna lainní an aina Hultaí agus citta fácií sa gan sé séanú is fiche nó mar sin rihan ráis fi láthir ag na championí 3-2 agus bhfuil tásúla go mé na Connachtaí ná socrúisteach a ríist golóir cosans chuon Jacob agus tásúla go mé Fernóg Craig Hansbury ná scór eile nó róa amsú gan áras ach ar a tospántas seo d'urbhla agus ar an léirú seo tá cúige mún tá si Harbh feicealach nach chuil níl an loigeocht amach níl agus ag an buinte seo tá si gébeirt bhhad níos fearr ná mar a bhí siad ag tús an céad le ach ar an gá seachtain dearnach seo tá si tréis heispont goil gacanéad an cléthe tréis áardú sinné agus tá leanúnachas do chréite a crothú híos I mún faoi láthair don na chalíní seo gimmert le chéile seachtain le muintear bós agus an sin reintómh tá siad freisin na gimmert le na clovers ó héamh an Celtic Cup de so tá na chalíní seo I gimmert le chéile ile seachtain den bhliain agus I gaiirí níos abí an tamar fad tá daine bhrion ag imeacht an fork faoi láthair ceann na ceannarí ceann na daoine le an méid sin taithí idirnáisiúnta agus Kate Flannery Colleen eile bhfuil I gimmert le fan na mún le fada inis freisin so ní bheith mór an difriíocht idir an caiidán na stócha ach imróir difriúil atá gceist le Kate Flannery ansciúil agus úsáidan si an bhróg agus Craobh allhór an sin chuirteach I glútí a linn agus freisin Grace Moore tréis sin freisin. Kate Flannery go le barta se nús nusco si dimas le Bert le coollaí má stoi go Katrina Finnegan mar chomáis níos de gur Katrina Finn a bhains go farc agus ar nó trifer le Jake Flannery as fetar de Tiberdaran Kate Flannery Colleen Vince dúm si kickeala ar gomininic Vince cumas le UL Bowes agus an láb seo go má an cóiscins céhíta Seolin captain na Fórne Seolin Alana McInerney a cuairtún hat-trick an Bush Lava ag Alana McInerney near a Clara Bart an ní stoppa
agus well tá tríú agus hat-trick fáte ag glíhannaí míúltach sinní Alana McInerney. An láb seáil go húntaach ag crothú an sean sin de Alana duine nachfuil tú chuna stoppan nuairtá sí ag céad fáin géad mar sin ach cinníhá dénta i ngacháid rihré. An rud a heas naach chuúm sin ná ghfuil na muoinnig a rih na pasna á thuir. Tá si den nán do bhór an dainach tá ag rá gach ile seanú ile gom ach do bhór an dainach tá si den nán dul i grinne agus suas i grinne na Connachtí nóair atá siad i gconsaí do bhór sin ní léondaine in ann freaba amach as an líne ó thaobh an cosinte agus crothíonn sé sin an spás agus na deisna ar na clíhannaí áit ina bhfuil an méid sin cuacht agus luas ag an mirt clíhannaí atá ag na muoine fi láthair ar an nómh le an Anna McInerney duine a bhfuil taithí na blianta aici agus an nasc sin adríthe héin agus Aoife Corey mar luigh mé tá siad ag immert le céile le 8 nó níos móna sin bbliana ag an buinte seo beidir agus san nas céine sin ceannacha ar an clíán agus ceannacha ag lán cúlí so tá tuiscint úntacha cá ar ítéan agus an spás agus cáhaid bhhailó an líród os a chóir agus gacrod mar sin so dianta go hána éfachtach ag an mirt an sin. Fecin mud scifágra an ard bhesin agus a muine ag Matt Brown ag brunna capsíntaach ar Aoife Corey agus an cóimmert agus cóhiiscins mar dúirtú idir héanagus na clíhannaí. Níor me gur málacht an sreachtar chuir Catriona Finnú tá a cosa leis ach bhfuil bhí slánú céitfuin géad rathú le Catriona Finn go dtí seáine ach créid an nócréid tá sí déine agus cháil sí in deistúnach sin mar sin ceanháin ar fóréilha Catriona Finn Cálínta ag fille ó ghortú ar nó agus i gimmert an rugby lá na huaide Cálín Gary Kennedy agus Pass the rock. an Beckhamud's Carta Bui Wild Cholamuds ar na Waving Riley's ar an chéad lethe Carcession rates ar K-Maids kick Sear K-Maids kick Éidecha agus K-Maids ar Russiad Cinnteach Cali seach ag glise Fides Calta Galena Kerr for ar all she Siobhan McCarthy an Savvy Cinnteach agus Gama Geshusher Carter Stoy Derla an 18 túla sé cinne sin an Carta Bui sin. Yeah, Slóca, you know, ina éonar beidir nachmbeoch sin na Carta Bui ach taréis an méid kicna aircha bhfuil si taréis géile dhéanann sé chial you know, is rud banúsa colóra ach má tá tú chun duine a bhaint ón an clise mar rinne Siobhan an sin cail tú stoppa taréis méid ar go le Slóca gur bheith sin an riail inis ans nachhfuil déine ag tomáint cosantóirí amach ón líne mar sin níl sé rós ábháilte so an cinenne ceartdainte ag an réitóir. Yeah, tá go leor rubber siúil nach bhfuil an clise a gláánna sóspéidir agus ús nach mééis sé níos táintéir go mbeon líor sciúpa sin ar fáil ag na lecúlaí clibirte. Ceann se chun cín Chanig mé hénig ceann sin bhí sí an cín agus Lena Kerr bhfuil len ceart thuirt go Lena Kerr dúirt siad ar an chéad le bhí focail le captain le Aoife Corey sí an chéad cailín eile a bhés cinnteach ó híh feall canál sinnicúil cailí seach ag glise béis sí siúil béis sí fáil Carta Bui agus lean si tríd ar an tardú sin nó focail sin na thug sí stoi agus cailín eile fágal na parca tá clóda ó hallar na fágal na parca Tá mu a cancer Kennedy Cannadacht Aoife Corey céad fí Cannadacht Clóda ó Halloran agus tá sí cá gansaí dearg le blianta. Le blianta, yeah, tá Clóda taréis obair na gapalaíon a bhar na bblianta chuman an gansaí sin a thógant agus a chamád freisin you know, tá sí go hán éfachtach timpeall an fork go gcónaí an aclaí régla obair agus na rudaí nach bhíon daoine caint faoi an tamar fad just na glanna amach ó thaobh an clise agus gacrod mar sin déanann sin na jobbanna an glanú suas timpeall an fork mar luimiid agus tá sí an muint ón fork de bhfuil rothluigh tastal anas go mbeoch frappa ar an fork don clibert faoi láthair le Siobhan McCarthy san bhosca na pacha so beidh si ar eiste going ag gceann 10 nóméid nó mar sin de 8 nóméid go le Déanamh go hanmha ag na muoine faoi láthair seachas an na pinós agus mar sin de ach sin a Harlíonn nóair a imríonn tú ar an imil cosúla sin nóair atá tú ag tuairt an méid fuinmh sin agus an méid tréad agus fisiciúlacht
hurlíonn rudí mar sin nach ní dólam go méid géon 5 leis ó thaobh na cótealaí agus mar sin de tá siad ráló an tamar fad. Buin gachtainna is féidir ón bhrisise síos mar tugann sé an lábh an uachtar den fearan tá gonsaí. Gan áras be Matt Brown be se. Harbh sásta stoi leis an iireacht agus an level ard omíochta sin atá meas na tosaí agus na cólaí agus fearan na mún ar fad agus Suntasacht, Matt Brown tá Clara Barrett is a park agal an lán chúlaí ní me ro cínsa roisí a mar na maithasa ach méh dílí an le cúlaí má tá siise hééis fágáil go céna mar sin rionsa rothla arsúil Connachtaí an lán chúlaí agus an le cúlaí má imi agus kicksir brunta Seolin Éibín Riley Inis Riley almost splanks na Connachtaí an fern baile scoil sé dúd éis 3 med ní bhuair siad 10 urpe an seosta darla agus arnú Cúigear déag sus na Carrad déag an láb seo go má Seolin fóta óbhíáí breannar sin Cúigear séir a gur stop le féit óbhíáí ach go chalí seach. Yeah, that's fine. Roll away before the jackal. Tá an réit ar an nachir siad ag rothlú amach na mealach ag mailú síos an immert i ríist agus well Éibín Riley Ella Burns síos an sin na stócha Ella Burns síos óg gan áhars ní bhéiste gur duine bit a cháile Tá mé heb a ggóil Claire Gorman inis an clíhannaí go si feimú mar lán chúlaí is stóilm Tá mé fólaí ar a clíhan in seo díadach hís fún agus an tá Hannah Johnston at a bark ach tá siise gimmert sa ro cool. Okay. Tá onadí teachtasteach de fear na mún faoi láthair le Bet Bottomer fágáil. Ja, Emma Donegan ag teacht isteach in áit Bet Bottomer. Ar leid stop the Connachtaí Bet Bottomer score lúd, mar scoil si chead cín an line, paid an na holtaí, ní mór an deisní for Bet Bottomer. Ach, si Alicia Flynn for na deisní. Sin é ní bheith Bet Rohasa le sin is tó, but job má déinte céir an óhhéh an sin amach agus má tá tú tréis cén fan géad á óhhéh an sin amach agus tú de thuáí bheitá Harbh sásta agus bhí si anéfah do timp an far freisin ó heh an na gramathe chuir síirsteach an láidir atá Bet Bottomer agus freisin ó heh an ansí de rinne si glór ober timppel chun takeíocht a horta díine agus iad déanamh umpar agus umpar an bheith ciféin roinntá a go hára ag chur le cúpla srahanna rih úd áil freisin. Seolin Éibín Riley Cailín béal an na slúí Tá 6 go dónúmad catsar a glog mar sin nach númad ag mar sin Seolin Jemima Adams Verling a brise trí let's go ag Jemima Adams Verling bhí mar Ronnie túisce gur obair na gapaltanta san umpar breannar sin mar déanarach spródrach ag an imreoir cúltasaí. Ja, ní dólam go raibh na muoine agsúil go dárlóg sé sin nó nach raibh hiiscint aá ar cécó tapig is bhfuil Jemima Adams Verling agus cá mé rátaréis bheith tréná le blian nó mar sin tá an luasacha ó tús an acceleration sé atá aice do creta ar fad agus is imreoir Harbh óg í Jemima Adams Verling agus sinné agus taucií Allwar ag chat do de Jemima Stoka agus le conra nua fighte ke fresh and huas balia clear is tá sé saléir goil an winning sin ag scapímend inti freshen. Bhí mai tír go leis an rá tá sí léirú cin fá gohfuil sí lárnach stoin na plananaí agus an lár conra Ira fusion fáte ag Jemima Verling. Ma brean se séisiir a chus na Connachtaí for na Conration Jemima Adams Verling ar nó Hannah Clark nach chuir fáil Anna McGann, Bevan Parsons, Eilish Quinn, Éibín Riley. Séisiir a chus na Connachtaí, 7 a chus na muoine. That's the wood bugging can see more in the weenie nach chuach 7 an conversion. Ja, stoka go méid chun níar na rá tá roinntá chalíní sin atá go má in ann dul an íoch le roinntá chalíní atá ar an frin idirnáisiúnta faoi láthair tá tism a gcuirú ceann na chalíní sin a bheith agsúil le cúpla seansna áil an bhliain seo chuing a go háirithe le WXV agus an thuirsaíos chuig on Africas ag deire na mísa nó ag deire Termi Yerfóver
ach big ó mí géir agus nach úntaach an rud é freisin goile nó méid sin á crothú agus an dainach sin an crothú tíre dúir sin bíon nach mórta sí seo níos fear freisin agus ordíon caidan na cluichí Idirchúige ordíon caidan na cluichí ó thaobh an Celtic Cup agus dúir sin ordíon caidan an fear idirnáisiúnta so tá síonn sé an bun le bhéil seo agus a rion sé agus iad dul aráig lo ar a thuras. Tíre na sides sucraigh Jess Keating. Saidir le féit ó bhéí a amsú láb seo go mbeidh sí for Hessian a tóganach tá híostíocht a seach an áit méh dílaíoch brena se mar luas. Carína tá hí sinnig Katie Carrigan an an is gom héin immers a chus na laine ige glisise brenar sin marmar ige glisise Abby Salter Townsend. Well, mas ruidir gur man an tóci le Emily Lane ige glisise Níl Abby Salter Townsend Calín Skibbereen lísí wad ar a barc Tá man duna golóir cainsfí úd éanaach an seoine úd ítach éanaach an sin ag Abby Salter Townsend. Ja, Harveh cliste anmá ag Abby Salter Townsend an sin just fécinn suas tá gap beag timpeall ar an clise agus Hapig sí an deis, ní bíon ní rásíocht olmhór tá gceist le Abby Salter Townsend níl si an duine is tápúla ar an fork ach tá si go maith an ann deisna chasúla sin a chríicnú ach bhí si faoi bhrú fós le féit ó bheabha duine a bhfuil Harveh topic ar fad a gúna sios an spás ach dianta go hanmha ag Abby an sin é sin a chríicnú agus chur an bim ar ríis ar cé go éfachtas bhfuil na muoine agus iad isteach ilimistéir fédó na Connachtaí. Mar sin úd a bhre seaachtaigh na muoine agus úd a bhre sé as seacht slánaí ag an cailín sin Katrina Finn. Abby Salter Townsend ní sihád ar a bar cúg blin is fiche gísin is tá cailín Newell Bowes. Mar gan teéis an dalamólog omland cura eice ar Beidir cailíní Tarseach na Connachtaí maiall obair na gapel sinta go bhí sé téine siú de scóráil agus well. Snan rud tíadach a bheith banisteocht a cuairtúin na cailíionad nach cha difriocht a dhéana agus splanca thuirt agus fuinneamh nuachar se an ceann sin caiiteach an cín an rá an réidir stoi le raach níos seart na mise a Salter Townsend agus gramú an láidir an sin tíocht a seachha hena cón tús go scipaí agus seolinn agus Kate Flannery is de mee op de kanning on het fad er bark is stoilum Salter Townsend le pas ní scuffanta mag Lucia Lynn. Agus focail sin cummartas nuas is cummartas nu an ceann an WXV ben tap on ar cuatsan seo ar an seo béis de gimmert tap on ar an seachtú lás fiche go mí meán fóver 8 and 9 tap on na béis de gimmert an tap on a tálacht béis de gimmert medica a tálacht agus bei furna héden béis de go yes go Cape Town a gimmert an Africas ag zedimi year fóver mar sin 8 in the Glacca Port agus gan hours bei Scott Beamont ag sin an súl géir agus Simplistin sin agus fan fís hí Sally Kelly ach brenar seo tá tiile an seo bhain na muoine agus táidir míhrógrach gramú fear hábhachtach ar fad ag ife híine tá híocht a seach ag début ach well na muoine a ríist a leis lína an gramú ríist ag tógáin nach a bit a fici hían ach na muoine an líir ag na tosaíthe chunig mu seo ar coppla ócáid inne agus úrabir go siad méid nó ró gear daide lobin lína a dasnú má bhí siad faideach ach níl Eilish Flynn ar a barc a meas na cúlaithe Aoife Corey Arú detecticíd a bhegan ag na muoíocht an seilbhacha bagúnaid Salter Townsend Caite agus seolinn agus imantálí se Flynn ar a barc in frappatán tá siise a cuatún hat-trick Caite lehan ach pat Caite chun cín ní mór an botún lábhseáil a chunig mun in Dervlin Nick Awards ach is botún lábhseáil a bhín seo an am na cinúna. Ja, Jackartí ó heh Ivricha an sin just bhí elánig Genevieve gacrad a cumad lehan agus na Barony sin na crothú I chosint na Connachtaí ach just bhí aspa lábha stócha don fas ó Kate Flannery an sin níor sin anna a chur amach chuig an clíán chuig leána ach
agus níor sléid me héine mar bhí me cínscóir líise Flynnééis park ágáil agus go toban bhí líir Zecio scóir na postaí. Go raibh si trééis teach ras dúór go raibh an rothú Sí Siobhan McCarthy ar nó tá Muscan faca. Tá sí ina cheasa bhar an taobhlín in is ríis so go bhfuil si contract ras cuaing láithreach ach tá siad fósta Tá ceafar ag ar a bart me hééis de chuúda a héint de brenn rón tíomhlína agus well stoi go mééis Siobhan McCarthy ag fille agus tá brennún bhfuil bursa tíocht nó I meas na calníionad tá túla Ryan iste mar frappatán is tíochtta seach go dúrnach an áit eile buclí nach an an a Gulchan Parke. Agus gamáid in na cínsanis cin ivid atá in an ggéansaí seo tá Emma Dunican a meas na calíní onad chomá céna. Agus tá siad fós I brenn I drón tíomhlína. Bhfuil réitir sásta an bhfuil Bert Frappa agus húcalaí istehan a go dibantá Emma Dunican I bhrí séad ag an húcalaí nó tá Alicia Flynn fós istehan. Blinta na hóige gan áhar ag Alicia Flynn agus tá sí bra hásta. Sorry guys. 8 red. Grace Moore fog in the park, what? Sinna Jackirty ó heh Comersáide agus ceap. Guys, 8's coming off and Munster are back to their full numbers. Someone needs to come on for me though. She needs to come on for me. Yeah, Grace Moore is a core le a réitor. Sinna Ní sé gur nach cinál teachtrocht wathe sin chumá céna. Ní sé gur park ága. Níl condout, ní bhíon riamh. Ceá, mis sé gemacht? Is tó go bhfuil Dinna igen ag teach an fork faoi láthair bhí Grace ag bogarach an dar sra an sin ach níl onad ré contractorach war Grace Moore an sin ach tá an réitar éis. Are you happy? Dul trasna inis chun Guys, I can't have the game stop for... crud a hiiscint freisin. Mí Comersáide an sin idir an... There's 15 on the pitch. I'm playing on. Well, le ceir tuirt go lena ceir in stoilm hén go an jobs an ticket tróna agus mí hiiscins ar a tíomhlína agus well timir doine clifa le sáfáta dúrbla chorach sé sin frustrachas ar duine bim mar tá Grace Moore is ag tíocht aráis héis go rág sé well ní ceir go dárla chu cins mar sinna ar a tíomhlína. Sinné agus gan doubt big frustras Grace Moore an sin tá si trééis gá sprintíon of timppla an park freisin so big Tirsher he freshen agus in níos famíd fós. Cuive Murphy sin frappa scuilte le capín clipperte ifir a seachtaíog. Agus an réitor ag gin of Cora suas a níis. The yellow card is back on. Rodí sortáil amach. Níl is go cadé an 5 mar tá sé saléir go leir nóir atá 8 tosathe ar an fork is ach go háirithe clibbert ag tarlú so bhí sé sin at go leir ach tá siad rig agus Grace Moore stachs an dar shrá mar bhí a ceappa. Tá rudí sáchtachar gan bheith gimmert san nínar tosaí san nínar sa bacha. Beidir raibh siad sás an bhriseo an freisin nach gatainna beáín caite faoi láthair. Is lóachtar sa glibbert sa gheappa. Sin é gan doubt. Agus na muoine cearcha seachta dóigh chun céin agus seach númad nó mar sin fácaí in Chelsea Dexcam ar nó chéad clufa ag na cailín Chelsea Dexcam ón a chódú omlá nó út ag Jemima Adams Verling agus Shalane Jemima Verling a ríist go splódra ar chun na clibberta is tá takeíocht a testal a clufa go dó ag Jemima Verling caafar rá agus mud ag dzlidzam leis an 75 númed be cinál mór le dzina ag Durbla Nick Awards agus mé ansásta nach mé má paintach leis a cinneisna gradum licht na himmerthe agus me cíns comisi smuoine version agus ní chaisiéis na ógurs fós No advantage. 16 offside. San immert a bhí Emma Dunican No advantage. sin an húcálaí nó nach chulahád ar a barc bhí sí so scufanta anscipaí ruscipaí agus í preb amachchas a lína mar bhí Durbla in na trochón níos túisce agus tá deis ag sífar heisin agus deis ag na Connachtaí an lína a chlána heisin cailín rus cumán
Nacholach nímlína déagis ó mí meheb se caite, gus bhí sí lárnach a fernóg na Connachta faoíochtteag I bhí faoi stúr Craig Hansbury a rúamach an comórtas is a chuige faoíochtteag agus bhí sí mar le cúlaí má. So mar sin tá nasc má idir Craig Hansbury gus sífar hesin agus a gulchan cín seans mé léidí sífar hesin Harbh táhachtach go na Connachta. Gan doubt agus nach úntaach an rodéis na chlostal gúil si teach sús tríd na céimena tríd na fearnacha difriúla bhfuil ag na Connachtaí faoi láthair agus a go hára na fearnacha faoi ís cé go táhachtach gus bhfuil sé de tauchaí an chluthe den tír ar fad ach na Connachtaí iad héin freisin. So I Bert go chalíní na gailteachta chasma lua. Níl fáil fóil ní bhréan an lár na huaid tar gúil gurtú méide a chur agus asúla go mí si gumars go lua. Agus captín na bhar na blinse caite Calín Russaville sin éhannig Connachta a gins gumars le UL Bowls. Tá sí tógáil blianam sir himléanana agus ní sí ar fáilach an edit le cúna éhheic man éhannig Connachta ar eis dahanní na Connachtaí gon blinse hagan. Sealan na Connachtaí agus tuis na chur bar snas head a clufin seo ard críoch leis a clufa agus iad a cuatú na húds. Tá cúgur déag Hanai Cougar déag agus tá chuignumat nú mar sin fácaí agus an limmersteig na Connachtaí agus bhíon pascail sa bhí sí pulsach an cín grúta ar a dara iirecht ag Emma Fabi ach tíadach river sin ag númed na cinúna ní me cínta ra mí hiiscintán ach sí for heis an bocht a bhfuil an ceansin chun cín beidir mí hiiscin spelt an sin idirí héin agus Emma Fabi Coran Lirad a goal ach Queen's Calini fog on the park in agus fear Tá Grace Moore fog in the park Tá Sally Kelly fog in the park Calín le rá úd Sinead Alicia Flynn Tá sí fog in the park agus an clufa agus ní catú stoi ogurt fós ach get tú ag smuoine bhar derbla faoi lucht na himara. Yeah, well it's tóca comíd caint faoin na daoine bhfuil útréis á fáile gan áir a Alicia Flynn ina frappa tréis gá cína á gá ceann san slí chéine Katrina Finn tá sí tréis bheith ag áard paidán nómha tóca leis na kicna chun na faointí sa bhreise áil agus freisinna úd héin agus an kick do creite trasan an na parca an sin chuig Alana McInerney. So is tócha, bhí sí súntaach ar fad ach tá gachtainna ó fearn na mlínig tréis dúsach suas agus bheith Harbh éifealtach ar réith an chluthe seo agus Alana McInerney mar luamar ag dionn go hanmha an céad úd na mhaoine ag dul inaig leis an gcuide sin I ré ionsaí san céad seo ach tá mbeidh ceappa Well, ní chat ógurs go fóileach. Tá amnú go an fósacha gan áir tríúd fása go Alana McInerney. Búr bug mu tú scóráil tríúd ach stúrú agus muirseocht anmhaid Katrina Finn chomá céna agus líochra choláigh na mún agus béise an Decker an gan an gradar sin a runnar couple Calín agus béis an Decker na muoine eáil bulsa sa clufa canis an tir seachte thugan ar an tuspáanta seo. Gan áras bin na clufi sin Beo ar TG4 ta saran se thugan a chéad clufa bin na Connachtaí seo chur fáilte rih na Holtaí agus well bin na Holtaí cuairta rútacintála sa séisiir id bulsa seachta cúig agus béis na cuairtú déaltas hí na Connachtaí bucach cúgdeag I dé na Holtaí Motive a híon thusa na FDA Stadium ach an ceann mór ar nuaig a ceadach lug beor TG cad be na muoine an seo ag mar na lainnaí agus bhí chuig go mún bucach an nuras a clufa canis bhíidir bucach hís in Energy Park is stoi ar hís Virgin Media Park is stoi lom ní a dúnach broch me leis geall chuige a cúgdeag a grúiste de dúnach broch an nara mar sin be na muoine gur go dream le dream river sin Bhí na lainnaí bucach 53, 54 a bhí tuspáanta solmhór ag na lainnaí in jog gan áras agus ránumad fácaí tuach mar eis a taine derbhlann bhfuil cinenne intad céhí lucht na himara. Ja, a rís ag fécinn ar na daoine déach é thógan tá roinntá timpeall an fork ag na muoine ach Stocha Alana McInerney le 3 úd agus obair na gapel déinte a cé ó héamh an cosanta so nómha stocha Alana McInerney ach sin ráite
Bhí éag déanta ag roinntá im roiile bhfuil just an béime sin na chuíir lís Flynn atá gá úd feitice agus dí seaamh isteach a gur élís chuin bhí Harbheith éfachtach leúpla seachtain na nuas agus freisin Katrina Finn an céad tús leúpla cléthe ag Katrina Finn trééis ggurtú agus an kicklóta sin chuirteach a gur cean na úd sin de Lana McInerney atá mar léach na himara nómh. Ein tíam gohfuil gomlan le Durbla tilsa ag an clíhannaí Lana McInerney hat-trick fátecha agus No advantage. Ardwalla go Katrina Finn agus a chud cóhlaicithe a máin seo a ríist molla beidir camas ar ríist go Jemima Adams Verling a ríist an obertanta céméid umper a rinne sí bhrálam statisticé go híh na gréimithe agus an sellh agus an umper marall. Penalty. Tá go leor caiinsa that gan áras tácha olmhór rih Éilis Quinn agus Jemima Adams Verling chumach chéna. Sinné sa sé jazz freisin gur tháinig siad suas tríd na seanna le chéile an céad uair go raibh siad isteach an campa idirnáisiúna tháinig siad isteach le chéile freisin agus tá sé jazz an takeíigh sin na bheith got ó duine óg atá teach suas ón áit céine ag déanamh na céimena le chéile. So ag súil go mór leis an ferb de eiscint ón mirt sin agus iad ag dur le ráid chuig an fearna idirnáisiúnta agus na campaí idirnáisiúnta atá teacht. Agus ní me cíd ben immert dhearnach. Ní na muoín se gur a bar snás a chur le deire an clufa nachhfuil. Emma Dunnican agus í mí chríne se sides nó bhí na sides Harper Crínig bet Buttermer. Ach an sellh grúte bronta eis stóí agus mudanis an am cútah gurtaí agus an immert dhearnach an seo sa stád Dex Camp in Kirsteach. Ag na Connachta agus gan áhar spéisi de brenn siar a fís agus rís Craig Hansbury agus mar príomhcótealaí ar a fern síir go chéad bblion ag a siúd agus béisi de fáil frí réid chun ócádómh rugbí an Sarnte thugan béisi de fáil frí réid le hin na holtaí gan áhar spéisi de gur críoch mar chuir leis an Comórtas Vodafone Idirchúige rán na héidir seo linn Éiríonn Riley and is bhfuil splanc goháintear an sa Connachta. An bhfuil siad ná go lehéid na parca gan áhar tá planan iad ar friúil i Katrina Finn agus chud cóhlaicithe siúrigh sífar heisin well chuir sí broig leis ach tíreach síos ag Ifacóí bei plan eile Ifacóí gan áras lehan anseo an lámh seo go ach pulsach an glún is tóilm agus pulsach an cín agus meastú an binné Jeppe go an réitir sásta scuil immert óháin eile béid. Bhí mé héint éine chuineal súda a clog sa chéad le deirla agus bhí mas Jeppe gur an chéad le sétí sús bugadín hartar 50 second lua well Tomwoods númed agus carcha second inis mí harám I bhí an héin ar a scáil an na seo agus tá brenn mór hípol ar a glog agus carcha seacht a dúige gan áras seacht núd ag na muoine sécí na go sin slánaí ag broid Katrina Finn Rád ag na Connachta údéis trí númed an húcalaí nó úlíonn Elian agus úd ag Jemima Adams Verling chumach cén sa darla. Seo linn na Connachta seo linn Emma Fabi Colin Carr na Marts. Éiríonn Riley Tuchels Curtú Rawa siar sa bóca atá sífar heisin na chur broid leis gan sin Prab Jesus go sáú le glicht na imara agus le cheartúirt go réitir bhí an focail tuciacha focail na fáinice go I did try and call you, but you're... Jess Keating, bhíon húcalaí nó a bhí an immerts. Bhí sí mí sús roáda. Tá réitar éis le Katrina Finn gur tam mé sin leis an mar de girl si chun é a chur amach ach tá siad chun reinintá clachta a dhéanamh ríis ar Tá siad gur an lechéad puinte bhaint amach gan áras. Bhaint siad an lechéad puinte amach sa clufa canis an ára bhí siad bócach chuige puinte na 12 na lainnaí. Gamar se rástóí derbhla fortú hain péidir an ócáid sin ag 10 lúna sin bhlionnte caite mar sin dá cuimhníart a tain gon clufa canis dúnach an bhlionnte caite. Ach ceann scuilte go bhada le Éilis Quinn. Is Éilis Quinn ar nó go leor Robert ag a siúd chumach céanna Colin Vélanatha. Agus seolinn an clíhanna Emily Foley tá hís bogus seach an clíhan. Mór go sellh a chunig sí.
Connachta dul an slí crua ag déanana bhíreach don seileh chamad agus é risúas an fork. Schachtú hard walla horts gon muí nach pass scuilsa tíidir seach ag Lucia Lynn. Ní mór gona deisní for Lucia Lynn gan áras nar bhráile úda aimsú. Agus is sé héis Conra, Lár Conra a híú chumach céna leis an air fiú. Seolinn lehan. Chomhada le Katie Carrigan nach tá sí riachta amach a spás tárhaltanta agus na Connachtaí fríomhrú damananta. Fedóigh sétí. Over and that's time. Okay. Ag Elena Kerr agus well fiéirí ar há bhí turrá derbla gorá na Connachtaí chahéana an mealach deacar bhí golóir docrochtaí acu bin seo sa dar le ach ar an tuspáanta seo derbla béis an deacar cúige múna bhla an deir seate thugan. Ja, is tóca go méid, bhí mar ar bhítus le rá nach bhfuil mór an ligachtí ó thaobh an stíl imirthe tá chá agus tá sé sa léir dimmer siad i roinntá slí de friúil in ómh ó thaobh na tosa an nasca tháinig ar a tháinar idir na tosa agus na cúlathe agus freisin cé có éfachtas as bhfuil na cúlathe agus iad ag imirt le passanna oscailte an stíl rathe atá ag roinnt na chalíní agus freisin na kickanna a chuann siad isteach go Harbheith éfachtach go fearfa go níor na rá mar atá le fáil ar le feiscint ó Katrina Finn so tá roinntá uirla síocha ó thaobh an ionsaide agus be sé Harbheith deachar é sin na gúna síos ar an taobhile den ród tá si go Harbheith éfachtach ó thaobh an cosanta so ní lis gom Domar go raibh mé im a chóteálaí cad a bhín a chur suas ar an mórd dé luúan na ggóir na láiní ach stocha big comórtas géirghing fós i cluthe Craobh an seachtain chuing. Gazíadach é, well, sinna bhfuil seo sa Dexcam, tháinig na championí agus bhíidir ocrach agus, well, Harbheith feiceáil an seo. Cúige mún bócach a máta trí go comórtas Vodafone idir cúige na mrá. Cúige mún na cearcha seacht na Connachtaí dóigh. Bémas a ráis idir seachte thugann go na clufií Canis, Beo ar TG4, ná cála gin ceansin go dtí sin, slán agus beannacht. Stuart Lancaster stoi. Og mi eibran se katsa gaftaning sulga morlis is eisher nuan seo sa Dexcam ach idir seogas sin dúglan all-war score na calní balla agus tá nómuoine ar cuat mar sin ordán na bhredó ag dílí steach ag Poppy Garvey mar a bhí an máil seo Craobh an cín rial bhhain tuiste go for an balla ag na Connachtaí tá sin na gochan cín Lírons talmíthe agus le ánumad get ánumad cearcha second catsa na glug céad faoi sin mar tús ag an fern baile céad faoi sin mar tús ag fern Craig Hansbury ach siar atá na Connachtaí gáil Lindsay Clark le pass scuilsa ach léitsa go hítach sin a binning clíán i binning Elena McInerney tíadach faoin na postaí well Elena McInerney agus dénta go hanmhacha Smar war ar an donis tíadach faoin na postaí mar sin deis an éascaig choláigh na muoine. Agus lár na huaire cuineáil léir de meas na tosaíoch. Brandon mar seo sí sa lár agus an lá seo go hintach ag Katrina Finn. Brandon seo mar passing in am with east. Agus siar ag chomhada le Grace Moore an Craobh Abhrisise chun gombeach se sucraí i gceart agus is ítach sin a chluisteáil is cosa go sí Harbheith dearfrach mar gunna dearfrach mar himráir agus imiminn sin clufiid a mion gáide ar a aig tíadach cos is a taithid agus is gan áras na muoine bráthasta go Jane Clancy ar ais agus ar fáil seolann na muoine in agus táiste de cuartú úd a bhredó. Héis sé númad scór le Elena McInerney úd an aisra agus pátrú na himara. Well, golorgan Shellavig na muoine go dtí seo. Himart Smith láchtar le ceartart go firm balance an na Connachtaí. Tá siad the treads go fiú. Na muoine Harbheith agrithe leis an páda seo agus tá neart ráha acab tá Trism Aguero ag glíhan ar chlé. Is stoilm good plan acab ach fí láthair i bráthasta líir a chuineáil meas na tosaíthe. Fechtú cheapart sin nach bhfuilánach ceistáma mar tá na muoine mí rócríocht na toisiid san nuna seo ar a barc. Isteach go frappa tán sinélí. An garmar a tosú chéad clufin seo sa Dexcam ach te sé rí sé Katrina Finn agus well mar bhí mar roiig an am. Bhíchtál agus malacht an trochtara Cruúte Grace Moore, Sean Grace Moore agus an láb seo go má mar sundú agus well rit an ráis fí láthraigh na championí Katrina Flynn a Garrett Sneeds
Kurt Vision Marud Eketrina Finn Banatag Tosu Gochedur and Seizure Shaw Fima Rogerman Toki Excursion Tivella Tushi Gimmertan Cliff of Mohan. Tá gan doubt, yeah, Dromiach the dul her and Lena shin on 5 na ha, so just an Arnu Scorched Chaskado and I Nahalti Samota Zera Top Points Fikak Gutisha Kick Klista Bulsa Tira Shasa Kishon Shachna like Shakigalana McInerney for Alana McInerney Udon and Connachta and Nora first you to the Connachta on Hukali Agus Stoka Grev Peter Bullet and Eigs and Ruckshin. Richard Feidzach Amasna Tussi Game Ra Akub and Xenirchin Foki Egemily Lane and Stoyam Clear Fights Marzerum Feidzach Nearsha Dina Fina Posti Ach Nearsha Wadwin Poster Team the Lava Clay Shaki Lava Nadini Mora Agus Tashid Condol Haran Lena Tashid Han Evaktok Agus Mar Connachta Love Shogoman Koishkins Gahita Sholin Captain the Fornia Sholin Alana McInerney a Courtoon hat-trick on Bush Lava Egalana McInerney near a Clara Barton on the Stoppa Agus well Totsriu Agus hat-trick Fodza Skadonu Numat Katzer Glug Marsha Noch Numat Zig Marshan Sholin Jemima Adams Verling a Bishop Streets oh and let's go the Jemima Adams Verling Fima Ronnie Tushka girl over the Goppels and the guess Agus Tauki all war egg chat do the Jemima Stoka Agus Sinny Katie Carrigan and on this come hain Irimers of Husna Liney I get Glisha Blanershin Marmers I get Glisha Abby Salter Townsend well Master there Grumans Antoki Emily Lane Eggy Glisha Neil Abby Salter Townsend Shin the Creek new Agus yeah Cur Bim Arish Keiko